Chà, bây mình chỉ tìm rộng án. Thế nên khi nhầm chà, lại bằng tích. Bất thiện bạn môi việc môn tình năng ca đọc xì. Đại khi nhầm chà, công bông thớ hay công bông tài riêng. Dương riêng phóng hay dương thơ phóng á. Vì bố, số đập chứ mà dương ọt hiến, dương thơ ban ọt. Bởi dương ọt hiến, thơ ngọt ban ấy, bà nông còn thà năng đôi dương đa ọt đăng phá lời chứ á. Chà, dương chè thua thua tam ca dương dù tam ca dương sman. Rồi chứ này mà hỏi bạn này thà ca riêng thua chi cam nó viên viên sản xâm khăn đó ná hay bây giờ dương hiển kẹo viên đai sân chả thà dương thua rất đông tạch chục chi dạ ở viên khu nào mới mở hàng ở dương chẳng nghe bằng còn thế ní cứ chụp lâu đại dương trật đá đồng bay ở cô đại trong khỏi được bờ dương nó ban sầm lại viêm tổng thập bên nát con tay bởi bây giờ đào chân là hố đó nông ban sầm lại nông bên nào mùi tay bởi ai bị chạy tha tình yêu tha nông ban sầm lại không được dạ bên nát nông cứ ở miền khu nè phẹp thà tình yêu ba này vận tải cái bảy anh dương vì cái hậu thuật đi pimia kia bảy mình đôi về pimia kia rồi lột tục cho cứ sơ xem mà thích năng vị ba sơn à ra sân bài dương đa tam mia kia năng được chọp nó chọp chuồn đôi passport màn sầm đai passport màn sầm bút màn sầm đai nè vận nẹt tiền lãi hôm nay bị khẩu tiền lãi ăn được bớt sự tập thanh sốt buồn năng ắt đắt chứ chả ắt miền chân lõa từ giờ về một bảy năm cứ nẹt tiền lãi năng bán sầm rạch cũng được thôi chỉ bảy ở hòn vận tải bài sân chỉ năng miền upa tiền này mà khla năng miền sắt khla à năng còn năng được sầm rạch đấy cứ ព្រះអរហន្តគុណធម៌ថ្នាក់ចាទីទី1ទី2ចឹងទៅដូចគ្នាការយើងរស់ស៊ីក៏ចឹងដែរប្រិមិត្តបើមែនតែនទៅបើយើងរៀននៅក្នុងគេហៅថាលក្ខណៈមួយស្តង់ដារពាណិជ្ជកម្មយើងអត់រៀនតាមអនឡាញដូចថាឥឡូវនេះគេមានអ្នកបើកវគ្គច្រើនណាខ្ញុំឃើញហើយខ្ញុំអត់មាននិយាយថាអ្នកបើកវគ្គនេះសិតខុសទេអ្នកខ្លះក៏គេបើកវគ្គធំៗដែរប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យប្រិមិត្តបដោតលើការបើកវគ្គលក្ខណៈជាឧត្តមសិក្សាដូចទីហោថាមានសាលាជាច្រើនដែរនៅអឺរ៉ុបនេះគេបើកជាលក្ខណៈ online course សម្រាប់ឲ្យអ្នកដែលគាត់មិនមានឱកាសបានមកស្រុកគេផ្ទាល់នឹងអាចរៀនតាម online បានតែហ្នឹងគឺជាឧត្តមសិក្សាគេធំធំមកដូចជាវិទ្យាស្ថានពាណិជ្ជកម្ម IMD ប្រិមត្ត IMD ហ្នឹងគឺធំហើយល្បីមានទីតាំងនៅស្រុកស្វីសនៅទីក្រុងលូចាលូសានគេមានវគ្គដូចជាតាមខ្ញុំឃើញគេផ្សព្វផ្សាយតាមអ៊ីនធឺណិតក៏មានដែរគឺគេរៀនតាមអនឡាញប៉ុន្តែគេត្រូវការ criteria យើងច្រើនណាស់មែនយើងចិត្តអាចរៀនបានទេនេះគឺជាឧត្តមសិក្សាដែលផ្លូវការធំធំគឺគេបរៀនយើងពីរបៀបរកស៊ីហើយខ្ញុំក៏បានរៀនដែរក៏ដោយសារខ្ញុំមានបច្ចេកទេសមែនប៉ុន្តែបច្ចេកទេស IT ហ្នឹងគេបរៀនយើងឲ្យខ្លាយទៅជា entrepreneur មានន័យថាអ្នកធ្វើអាជីវកម្មដែល based លើ technology ផ្នែក IT ហ្នឹងដូច្នេះហើយក៏គេមានបញ្ចូលផ្នែកអាជីវកម្មនៅក្នុងនោះហើយជាគ្រូដែលមកបរៀនយើងនោះសុទ្ធតែជាអ្នកបង្វឹកមានន័យថាគឺជាគ្រូដែលគាត់បង្វឹកទៅសហគ្រាសធំធំនៅសកលលោកទាំងហ្នឹងផ្នែកគ្រប់គ្រងដូចទីហោថាថ្នាក់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយមានគេមានចាគេ manager line របស់គេសំទុះ line manager របស់គេមានដំបងគេគឺ CEO ចា CEO ហ្នឹងគឺបបែកខ្មែរថានាយកប្រតិបត្តិក្រុម CEO ហ្នឹងមាន COO ចាមានន័យថា chief operation officer ហ្នឹងទៅទៅនាយកចាត់ចែងការទូទៅ CFO នាយកផ្នែកប្រតិបត្តិការហិរញ្ញវត្ថុចា CIO នាយកផ្នែកព័ត៌មានទូទៅអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឲ្យតែ CC ហ្នឹងគឺអ្នកធំនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនដែរអញ្ចឹងធម្មតាក្រុមហ៊ុនដែលធំមែនតើគឺគេតែងតែជួលចាសាស្ត្រាចារ្យឬមួយក៏អ្នកដែលគេទៅសេសភៅដូចទីហោគ្រូខ្ញុំម្នាក់ហ្នឹងគាត់ជាជនជាតិអាមេរិកាំងគាត់គឺជាអ្នកសរសេរសភៅអំពីអាជីវកម្មនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីជាពិសេសនៅក្នុងប្រទេសសិង្ហបុរីនៅអត់តែប្រទេសខ្មែរមួយគាត់អត់បានសរសេរប្រិមត្តចាគាត់សរសេរតាំងពីប្រទេសភូមាតើសរសេរតាំងពីប្រទេសសិង្ហបុរីប្រិមត្តអាចទៅទិញសភៅនឹងអានបានតែជាភាសាអង់គ្លេសទេក៏លក់នៅក្នុង Amazon ហើយបានយើងត្រូវការអានសភៅតែគេសរសេរពាក់ព័ន្ធនឹងអាជីវកម្មនៅជិតខាងយើងព្រោះនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីតែមួយចាអញ្ចឹងយើងអាចយកគំនិតអីខ្លះដើម្បីមក apply នៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមធ្វើអាជីវកម្មនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងហើយគាត់ទៅសេពីប្រទេសថៃដែរប្រិមិត្តចាហើយឥឡូវហ្នឹងគាត់កំពុងតែស្នាក់នៅក្នុងប្រទេសថៃបានទទួលគោរពងារក៏ដូចជារដ្ឋាភិបាលថៃផ្ដល់សិទ្ធឲ្យគាត់រស់នៅដោយសារគាត់ជាអ្នកជំនាញផ្នែកទីផ្សារហើយក្នុងផ្នែកគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិណាអញ្ចឹងគាត់បានបរៀនពួកខ្ញុំចាបរៀនសិស្សអំពីថាតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីយើងចាប់ផ្ដើមបង្កើតពាណិជ្ជកម្មអាជីវកម្មដំបូងយើងត្រូវសិក្សាលើកត្តាអីខ្លះចាមុននឹងយើងសម្រេចចិត្តថាធ្វើវាកត្តាសំខាន់ហ្នឹងមានដូចជាកត្តា economic ចាសេដ្ឋកិច្ចកត្តា politic កត្តានយោបាយចាថាតើបើសិនយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើពេលហ្នឹងស្ថានភាពនយោបាយសកលលោកឬស្ថានភាពនយោបាយក្នុងតំបន់ហ្នឹងវាមានស្ថិរភាពនៅក្នុងការយើងដកលុយយើងទៅបដាក់ទុនឲ្យនៅចាស្ថិរភាពសេដ្ឋកិច្ចក្នុងតំបន់ឬក៏សេដ្ឋកិច្ចក្នុងសកលលោកហ្នឹងវាមានបញ្ហាអីខ្លះឥឡូវហ្នឹងថាតើយើងគួរតែបដាក់ទុនឬក៏យើងរងចាំសិនហើយនឹងស្ថានភាពចាtechnology បច្ចេកវិទ្យាថាតើបើយើងធ្វើអាជីវកម្មហ្នឹងតើវាត្រូវការបច្ចេកវិទ្យាអីខ្លះដើម្បីមកជួយយើងហើយតើបច្ចេកវិទ្យាទាំងអស់ហ្នឹងប្រជាជននៅក្នុងតំប
bọn nó còn miền ca vô đăng khá hai rồi nó đôi tiên hoa ra dùng trong thư à, chỉ vừa cam tệ tôi chỉ mỗi nâng ca lũ tùm nên tam online chỉ vừa cam nó cứ lò chả mà thơ bán cứ lò khẳng bắt tay nhưng thở sắc xa ông bị cả ta và chạy cả phía thật ta và chia chân không đồng bọn nó còn miền ca vô đăng chả đồng bị ca tình rồi bọn tam online đòi ca bóng prạ chả tam visa card rung mới có tam ca bằng chia tinh tam rồi dạ computer rồi bọn con rồi có tam dạ smartphone lặng lại dương thật tôi bán con ở miền chả vì lương nâng hai rồi nở chả ông bị khiếp cho bán luôn này ca pinh thì dùng nó không ca prạ và chạy cả phía đồng bay đọc sai bằng nhà hàng ca tình lụa bọc quạt chả nâng một tí hóa chứ miền cát ta chỉ trang tiết đại dương thở sắc xa tại khi đó giờ ta còn mang trên này những mảnh dày chả chẳng ở cát vừa chi vừa cam ở đại dương cầm phong thua rồi ngày nấy cứ vì mình chỉ chi vừa cam ấy thông đông tê sầm rạp chi vừa phiệp dương nhưng cho nghĩ thầm mình chỉ cầm khôn khnạn dễ nữa còn là thay dương ở ba chỉ nhà roxy ở rồi còn miền chỉ ở cái lại lụa ấy rồi còn chỉ ở stong lụa tùng nênh rồi mới còn chỉ mà cha restaurant ấy nó còn nắng cái hao thản chi vừa cam khnạn tô chứ chả chẳng ở chi vừa cam dương rồi ngày nấy việc miền ấy smok smai như cứ miền tại cát tinh hay lụa tơ vinh chả nó bây giờ vậy em pi stong lụa tùng nênh chả cứ miền tập đi cá tính hay là cá lụa rồi cho nên ở chị và cam nó gọi miền sư của bà cận mà này chả phân tái ở ở vậy để dương cơ chế sầm khăn nó cứ supply ở chả nẹp cốt công tùm nên là bao dương chi nẹp nè chả hai tí pi tiết dương thở sắc xa ông pi chả lẽ cận nè này cá lụa là bao dương nó dương ở thở sắc xa ông pi áp tệ được chun là bao dương nó kêu thằng customer centric management chả customer centric management nó mới nên thằng cứ chỉ một vị trí mũi lại sắc xa ông pi tùm nô chả tùm nô nẹp lại nâng ai khai chỉ tệ được chun là bao dương chả thật thật ta quạt miên tùng nô được biết mấy class được không ca chưa được là tập hợp chả đồng bay dương ai rớt nâng mốc tùng lấy ngà muối vì nẹt cốt công là tập hợp bao dương mà lụa tới cứ vì lụa bàn bạc để màn đại dương cất hai anh trong khu này bàn ưu tiên họ trẻ bà dương ăn miên phải chạy cái tên nó không ca vì phía tự lưu tùm nâu bà tiện để chôn té dương cầm món tùm đến mà lụa bị supply ở bà dương máu vì nhạc con tùm đến dương máu nó dương cầm món máu hay dương call stock này dương lụa bàn từ vậy nhỉ anh đang lại xa tại dương ăn trẻ vì phía lưu trà tùm nâu bà tiện để chôn trong ở trà vì xong tôi xa xa trà để bằng riêng khi một người chia phần này nó cứ quạt chung đến phần này nâng tay bạn đòn rồi cho nên hai ở trong phần thông thông tụ bay thả kê miên ở lùng nâng lưu hơi rành cả thổ kê bà bà cả đảo bình mật có kê tay tay bằng đồ mặt nát bốc lực bà kế chia top line manager thì khi ông dễ dàng cứ miền CFO miền SA nó có CEO nó nghe chả rồi có CEO cả đó cái thợ bán chả crew chả bằng vật đại sắt chia sắt sân thì sắt sắt chả thông thông nên sẽ có chia lại hay chia nhẹ tờ giấy sập hở sắt sắt chả nó còn ăn một phơ cái hậu thà cao vị dục đó này con tay quạt cùng liên cái ở thưa cao vị dục chả tam rồi vậy bắt vì sao được bắt quát vì bố tha nó sập kế tầm bay khai chia sắt sắt chả mũi mũi to tầm bắt vì sao thưa cao được nặng đại đội tì hồ bữa sân chia sắt sắt chả hôm nay การบังการรัชนาสมบูรณ์กรมหุ้นสำหรับกรมหุ้นได้จับดำดับบงเลยการประดับต้นเลยวิสัยปัจจัยการวิจัยคือศาสตราจารย์นั่งกอดที่มัจฉากรมหุ้นดังแต่ดองยินในท่ากอดบ้านเฟอร์การยินทั้งหายบ้านกอดแอดระบ้านเกี่ยวกับติสเนียมให้คลายที่ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยจังเตรียมลบตักจัดเอาอย่างปุ่มได้ยะได้มีก้นให้จ้องไอ้ก้นคลายจุดเนี่ยจุดนู้นหรือก็จะจ้องเอาอาชีพการบอยืงตัวนั่งมีเพียบริจมร้านยิ่งกระทากู้แต่จากู้แต่ปัดดอกปัดดาโกนยืงนั่งจะเอาบ่อเรียนนักเรียนปฏิทุกใบยืงอันไอหินตัวยังไอหินตามออนไลน์เป็นนุกยืงยืงนั่งอันตัวตัวกับนัดได้แหละกระแดเพลกามวยกับนัดสตองได้มวยดำใบถวยจากกรมหุ่นบอยยืงหรือก็กระไรการรอกสีบอยยืงนั่งเวียมีนี่ร้อนอ่ะเพียบอยู่ยังยังผมเอาใบช้างยังตลอดเติมเวงตัวเลือก customer centric หนึ่ง customer centric นั่นคือจีบเมรินมวยได้สักแซมพี่ตุ่มโน่ระบาดเต็มจนบ่อยยืนให้สำคัญเหมือนเต้นสำหรับจีบกรรมขนาดโต้บ่อยยืนรอไงได้แบบแปะปอนจมูกหนึ่งการติงลุกแบบมีไอเลือกฝีนังเต้ปีโปรยยืนเหมือนแมนจีกรมหุ่นได้มีบกกลักมาเพย์จ่าสมโต้ห้าหกสับมร้อยเนี่ยเอ้ยังเฉินบกกลักบ่อยยืนเถอะมาเพย์เนี่ยจีงไหลปะปนนั่งไปมัดเบิร์ดนกน้องสตองได้กรมหุ่นก่อห้าถ้าจีและขนาดขนาดโต้ได้เหมือนตอนและขนาดขนาดทมเองขนาดทมต่อถ้าบกกลักชราร้อยเนี่ยจ่านักบันทาถ้าขนาดทมยังสำหรับขนาดโต้นั่นคืออัพมีไอกระเฉินกลายอ่อมปีจ่าการศึกษาแต่ละจ่าทิพย์สาทำงานกันนะกับยังศึกษาแต่ละทิพย์สาจ่ามีการในสำคัญใบจ่าเมเดนทิพย์สามีชั้นฉันน้อยจ้ะปันใต้ขนมนั่งสำหรับอาชีพกรรมยังโตโตจังปริมาณดาตะใบน้องไอเถอะจ่าคือพี่ร้อยชั้นตัวบ้านหลับพอลอตีมวยเกษยังอ่อมปีจ่า segmentationsegmentation คือจีเอาไว้ segmentation มีในท่าอุติห่อประมัดจ้องลุ่มหลัดพอนามวยจ้องบนตะบงประมัดมาตอนดังท่าหลัดพอนั้งลุ่มสำหรับอัตติจุนโกดายมวยนาประกอบเลยคืออัตติจุนว่ายื่นวิเหียงริดเมียจ่าริดกุมหงยื่นตอนบานส่งรวมวิไอโตเจจ่าคือยื่นตอนห่อเคยเนี่ยกับนัดส่งรวมมั้งจ่าอันนั้นอังเดียร์ทันนิชนิชนั่นก็มีในเจประสันบ่ายยื่นลุ่มหลัดพอแบบนั้นก็คือยื่นลุ่มตันนั่งเองยื่นมีลุ่มไอเลียล้อมแม่นั่งแกเขาทันนิชปันใต้มนตะบงยื่นแบบห่ออ่ะหลัดพอได้จอมเลยจ่าแกเขาหลัดพอนั่งแกเขาทันแบบปุ่มอันนั้นสตาร์ประเดี๋ยวมันสตาร์โปรดักต์จ่าคือหลัดพอนั่งกายบอกมีในท่า
chẳng khi họ khơi nhé chả ở crom mà tệ cho nó bao nhiêu miên của mũi crom năng là segmentation chả chẳng là premium rửa chi và cam chấm tối chứ premium trong mà restaurant mũi nó cây mình hà chi và cam thông đây nè premium thì và cam thông tỏi chứ miên crom hôn chả miên ra chả nào sầm con nông crom hôn nông miên CEO CFO CIO CEO năng bán hàng hưởng thả thông tại trong đặc biệt restaurant miên bộc lực mà này năng tôi tôi vậy chẳng à chi và cam tôi nó ở sơ bạ cất mẹ này premium ao để dương cất lẹ cái này ở trong bài sầm khăn ở thời chả chẳng ca để dương cất từ lơ chả bọn đông mà tệ thì chôn nó cứ sầm khăn nè, chả sầm khăn khăn mệt tèn, bị pro tha, dương ở dương hồ si tu chẳng sầm khăn dương thở cả, tệ chân mà tinh bao dương, chả của dương ở thở, ở miền ở ca kết từ lơ ca cột cồn bốc lực rọp rồi nhẹ ấy để thưa dương cả nhà khu ấy dương kết sầm đai khăn hiện kết cứ từ lơ à tệ chỉ chôn nâng nâng tay mà đong sản lại chỉ vừa cam tội tội chả chẳng ở khăn ông chẳng nào ông chả phần mũi bận đông mà tệ chôn nâng á chả nhưng thở thưa mà tầm nạn ca thiệt cái hang tháp để dương miền segmentation chẳng phần mũi cồn mà tệ chôn nâng cứ khi ông ban vị phía để thưa segmentation chẳng về để khi ông thưa segmentation á khi ông thở bầm lại mà tăng tiền là nghe hang target miền này thay trẻ khăn ông phần mũi đang mệt coi đập sẽ phá cam bao dương ai bầm ra cướp của mũi chấm nói nước bán này chả nhưng dương thử đo chấm nói na khá chắc nhập bèo dương trắng chả từ lứa crom na để dương trắng từ chả ưu tiên họ không nông của mũi đang chả khi nhập đo chỉnh khi bị phịa mơ tới chả khi nhập đo citizen chỉnh chả phố citizen mới đây ha và chia chôn đại luôn nơi không đóng bon nắng chả mà đông nắng kê ăn nhau mà ha xe kê mền coi từ nhau mà ha gì kê ăn nhau mà ha ở rock kê ăn nhau mà ha sầm ron kê ăn nhau mà ha nấu te chả rồi có kê ăn nhau mà ha ngay cái đó kê skip ấy chẳng hạn chả chẳng nhầm đọ citizen trên phía trước ca từ rock à tệ chôn đại chia citizen đang về lủng bạ chả lủng bạ chiến à tệ chôn đại chia cái đó tourist chả chắc nhầm đọ tránh cứ đọ citizen nhầm đọ citizen muối hai mối tiếp nhầm đọ chả khi đo môi tiết cứ khi đo ở nẹt đại con cho trận nhà mà hạ buffet trà phố trường cá ở hạ buffet nẹt cho trận nhà buffet nó miễn cho trận nhà mà hạ gì dương tại tầm một nắng ngày nẹt lát cái trong nhà mà hạ buffet bảy chân trà phố khi lúa hạ buffet không mày phố khi nhầm trong lượng đồng lại hạ không mày ngay thằng mốc khi miên cùng đặt thừa chị và cam nắng ngắt rồi mà trà chắc khi nhầm thử vì phiền tiền lợi tử trà khi thử vì phiền chắc nhầm phép hoặc nhầm phép vì cô đã để khi nhầm công tại thôi chun từ can rồi mà trà khi nhầm ở cầm nắng thấy kết luôn ấy mày cùng khổm lẹ tục cho bậc kê hồ sĩ bán trà ok bậc kê hồ sĩ bán nhầm có sự bài chết tác vụ nhầm bán chay đồng
đấy, làm vậy để khi bạn sắc xà, chả để khi bạn sắc xà. Vì bữa ở nơi sập phí nó restaurant phía chợ nó sâu bà chế vậy, chả cứ chọn thật chụp chế. Vì bữa đấy sao mà nước cho chất nhầm nó restaurant, hay cho chất nhầm ở cái hậu trà để sao cho chân miền bắc sầm nổ lớp rầy mật chẳng tư, cho chất nhầm mà hàng nó càng khéo, chẳng ngờ tụi bây thật khi nhom mình toàn ban phơi lỡ hết khi nhom gì vì vì pan ca bọc nhom phơi nó nhẹ đầu tư cái nào tới, còn kiểu tự phơi tam hết ban chụp chế khi mà tự sờ bài chất tiệt chả. Chẳng ngờ mà lấy thêm phải dựa hết khi đọt cơm mà tệ thì chuẩn pi pi cơm chèn cứ khi đọt tí muối nè để cho chất nhà mà ha buffet của khi em bị cha rồi nè mơ tới ở ha buffet mà miên ta không ai chưa nghe miên chọn đôi chị ha buffet rồi bỏ và tê ở cha và tê ở và tê na để chọn chân nó để chân thực bà với mình kiếm lệ cha và tê để sắm tài xong là lại làm má cha quạt cả nó tị bê cha miên restaurant buffet tị bê muối á cứ là bấy á nơi gì đấy cơ chẳng nhầm cất ha khi em đọt nè cho chuyện nhà buffet tránh để xa tái kê nguyên chuẩn một đứa nhà buffet này ở protein xem xem bài xem xem tiệt chả còn tái khi nhưng mà đẹp xa buồn chả buồn cái đó mà tệ cho nó nhiều mặt đỏ trên nghề cứ nói sao đấy về mình chẳng thang ghét bao nhiêu á cô đã để khi ông sửa tới chả cứ tìm muối cứ tourist chả nè tết chó chả tìm phí cứ nè thuê ca nó không office hai trăm đồng tiền hai phần hai đấy bạn khi ông sửa tới nó sao tập buồn cái đó cứ sửa lại nè thuê ca nó office tị bay chết cứ sửa lại nè để cho chuyện nhà mà ha chả bài bản gì bàn chuẩn mốc chả tị buồn cứ sửa lại chả nè để quạt trâu nỉ vọt chả chẳng hay phải lấy bàn khi ông sắm đuôi tức ban tại buôn crom nó khi đọt pi crom chỉnh để xa buôn crom nó cứ như bọn ai đọt chơi nhỉ chả cứ chỉ crom để cái hậu thà những ai khai chả tệ để chôn cô đau được bao nhiêu pi phú nhẹ tệ sẽ cho chả tim môi nhẹ tệ sẽ cho quạt đã sơ hở hở cả hà này hà này ao tệ sẽ và cam dương là ô hai đầm lại dương hiện xong rồi hai trong vậy thay quạt đã sơ rồi chả ra bảo mán đôi citizen này bởi mà đứng nó không đầm bon nó hiện hở chờn chả con tái bởi nhẹ tệ sẽ cho chả ao tệ sẽ và cam dương là ô đầm lại xong rồi cứ quạt đằng này nó khi quạt mau thế này chả nè thì chó quạt thời ca nhám hai quạt phải nhập tranh tư vịnh đập bay tự đai lên như cái nam xây tiền chắc nhưng sầm đai thì chó nó cứ sầm khàn về tí pí cứ ở trà nè thưa ca nó không trà ca để giải lấy được cái nè thưa ca xây xây để cọ miên pê trọng mà hộp quạt màu khi mặt đỏ tranh này khi đại thì tiện chun chỉ cô đai bọc nhom pí pro khi nhom ban khơi nó không sọc xây nít miên trà restaurant trang cái này nha để cái bạc nó một đông để tiền nè châu để vọt quạt nữa hay nó ở nè để quạt thưa ca nó khéo cọ miên pê hiệp hiệp mà hộp quạt này nhám này chẳng quạt châu chợ tự nhắm restaurant đó để đầm lấy thu thái chả lấy thu thái nhắm ban mà hộp xem xem kia chả chắc bây dân lụa ha buffet cứ dân lụa miền mà hộp tràn mốc ha dân mền lụa tràn mốc nâng tật đá lên không mặt tật chân ha dân phạt đầu miền này tha ở ảnh em mục này để dân thơ tật đá dân thơ nâng tay mục xem nhất dân phạt hậu chả nên cứ cầm tật để dân kết đất rồi mất chả chân dân dân ai đã xa ban môi tiết cứ nè để quạt ở thưa cả được không còn hôn được ở thưa cả nơi nơi khẳng cài đôi chả xem xem chẳng hạn này tiếp buồn chả cứ mẹ để quạt trâu để vọt sầm khăn nè trâu để vọt quạt gì lúc mẹ trâu để vọt nó sọc xít quạt miên prạ quạt miên lôi vậy tới quạt cha cha hay quạt miên lôi á anh chẳng quạt nó sơ hở đầm lại mà này sầm khăn cứ xì và cam để quạt pin chất bụi nhâm khơi chả nửa đồng tiền nhóm như đây sờ rong muối cứ đặt mình tèn chả đầm lại thu thải hay cha cha hơi tạ đo máu nó quạt cam chan quạt máu ấy quạt ở trong thơm hộp chả quạt chưa thơm hộp á của quạt chả miên lôi nó sọc nó không phong chờn chẳng quạt thở chạy ở chả chẳng ở đây mình chẳng ở nơi hai cứ chơi cô đã tệ chân đại khi nhóm tơ sầm ruồi tơ anh nói cái thành niche chả custom niche product á cứ chỉ product cái cứ là tập hợp cái đại dương thở lụa sản phẩm cô đại tiện chung đại dương họ khởi những hay product bao dương nó cứ ấy kệ khi ông ủ tí họ cứ restaurant ăn gì phần tái lại còn lại chỉ buffet chả chẳng hết rồi mà được chứ này khi ông ban sản phẩm bây giờ tiện chung đại miên cái hao thang bằng đông thông mà bằng đông mới đại đuôi tới nè chả chẳng tí bay trong khỏi cái hao thang positioning chẳng rồi mà thở chám thì mới cứ segmentation chả tí bay cứ targeting tí bay cứ positioning ở với hao thang positioning ok bây đại dương họ khởi bằng đông mà tiện chung dương đại tha dương vị thiện lộng vật hai thằng đằng sau đã buôn crom đó nghe chả chẳng ai dương thở bậc cao bậc chay cái tay dạng nè methodology dương là dạng nè cứ đầm bay đã cô đau dương ở chấm hai bầm pin đầm rời ca đã bỏ tệ chân đại dương ban rồi khơi buôn crom đằng ai nó kêu là positioning mình đã ở chấm tự đau xong tôi đã ở chấm thì tăng bọn thể không ai chẳng á chả chẳng đã ở chấm thì tăng bên đây ha ca đại dương kết cha chậm nói xem xế đầm bay ao cô đã là tệ chân đại dương chưa rơi nó quạt pin chất từ lửa vậy đại dương đòi quạt chẳng à vậy để khi em cất cứ tìm mùi khi em cất ha phẩm đấy mẹ đại quạt mình tái khơi vì ca tóc tay vì được bọc mai dưới á quạt quạt thì miền ca sập ra hết nhà ba thằng u là bọc mai thưa ban xa ta chắc ưu ti ho ẩm mọc nhưng thưa ẩm mọc ưu ti ho chẳng á trẻ chẳng nhưng ở nơi sống này nhưng thật đang ẩm pi luôn thì giống mình nữ nơi sống này luôn thì giống mình nữ nơi sống này cứ cứ cái hao tha ru chuyện nó kia sao không plan này trẻ ru chuyện nó cứ dạng mấy cổ cây nở chẳng ai ta sống khác nó cứ ca tóc tay trẻ ca riệp chấm ai mơ tới khơi tham liên tiếp kẹt tiền chẳng nhưng thở ra chẩn ná trẻ để qua restaurant bao dương rồi mới cổ à là bỏ đại dương phở nó ngay cứ lại cái nạn chỉ không mày trả lại cái nạn chỉ không mày hai mơ tới cứ cái mơ tới cứ cái pin chặt lăng tay mà đòn trả trả nó cứ chỉ nói tim mũi nó không positioning bên đây thả đầm bay ao cô đã tệ chân được bao dương pin chặt nở vây đại dương đòn lại quật chân dương thở cất chỉ nói là
tìm mũi cứ ca tộc tài đòi xa để dương sắc xa ông bí phát cùng nứt rồi bỏ mình nó sống ý kê chô chất chà kê chô chất tình nâng ca tộc tài nâng khăn lạnh tèm bình mật chà chẳng á chà lời tìm bí dân thầy cất thiệt cất tình lực chà sẽ ba căn để dương bầm rỡ từ lớp nhiều chà dương ai mở ở phơi ao ấy chà ở phơi chuyện thang bao nhiêu nước miên lẹ cả nè cái hao tha ở trong chỉ khăm ai mỏ chà dương ai sleep bẹt là việc chỉ khăm ai bọc lực nó sleep bẹt là việc chỉ khăm ai hay dương chà bằng hai nhà tạ sinh nhan chỉ khăm ai tôi mới khơi chà ồ nick cái restaurant khăm ai mới tới việc play chà mới tới việc play thì copy restaurant xịn chẳng có play mất chà chẳng có nó cứ chỉ nói tít pê để dương trong bằng hai tít mũi pi vật thoa tít mũi pi à rồi thoa bao dương phớt đằng tít pê tức là bay tẹt tiêu nhẹ nhẹ châu nó ngắt quạt thở mình tha mình mén trong trang ru chuyện mà hộp bao nhiêu cứ quật anh đăng ông tiền tạ sinh nhám nay bật tay đại lượng hộp đăng tiền chà nắng chỉ nói tịt pì chà chỉ nói tịt bay cứ thẹn đầm lầy chà đầm lầy nó cứ mà làm mà sao mà đúng hay là sọc sĩ hay lụa buffet ở sài gòn bị bảy mật bị pru ha cái lụa đòi xa ca thằng mà hộp đòi xa sọc này cứ kêu xong trái lư mà hộp để cái hộp cho cái mền hộp hay chà hộp bật o trong cháo lệ chà đòi xa mà hộp bị thay chẳng nhưng anh lụa buffet không ca thằng bàn u của má tha ở phía chợ nó ở buffet để cái lụa không à chà shop mui mui nó buffet sweet hấp bảy mật đó nó không hàng sweet phía trên mà cả lỗ đôi chia trà chiên xám sấp ảnh nó ngặt học chuyện kể trà mà cả lỗ chiên xám sấp phẳng nhưng cất tầm lấy trà từ lớp là tập hộp sen để cái lụa nó á hay bột chỉ mỗi nó một hộp bao dương thật ta dương ai đụng tầm lấy và hai nó rất là khổm đồng tịch ọt vì phụ ảnh nó gây price competition á trà cả prep tiếp tầm lấy vì pro nè tính ở phía trên có trong ban ưu tiêu bị chết bởi là bỏ nó là oi trà tai miên ta quạt lụa mình nè ảnh nó kia sơ prep tiếp về tầm tai bởi sân chim miên nè lụa pin nè trà hay là o đôi khi nè lấy nè tầm lấy thao chiếc là nâng cái tư cái này nâng nâng cứ cô đau chị tôi tới cứ mình đứng cứ chân ảnh chà nè tính cứ quật chân ảnh chân dân thử chắc riêng thiệp đồng lấy thử chơi mưa đồng lấy đặt đồng lấy ở xong rùm để cái hao tha quân đồng lấy bởi mình vì bước con đồng lấy nâng mẹn dương nhẹ lụa tên giấy nó bởi mình còn là dân phép kết hợp là tập hoa dương nhìn ấy khá chà bằng hai cho kỳ dụng bánh tay đồng lấy cứ chân hồng pi mốt nhẹ tinh chà cái hao tha value chà về giúp bọn bè thật đầm lầy mền thay thao cái cứ côn đầm lầy mền chỉ nhẹ lụa nhẹ dễ vậy hoàng ngày nó dưng khơi nhà chi vừa cam nó sọc mai vẫn cứ nhẹ lụa nhẹ dễ chả tâm bất nhẹ lụa còn nhẹ bằng hai nhỉ tại côn đầm lầy cứ chơi mà cứ nhẹ tình chả chẳng dưng thở thua chẳng mất đầm mây oi là tập hoa dương nó ngạ chả từ trong cái positioning nó từ đó là cái lấy cái hai chồng nó đầy dưng kịch nó ngạ cứ ban từ tua đầm lầy pin nhẹ tình nẹt tinh ở là tập hợp bao dương chẳng bên nó nẹt tinh bao dương đừng khai tới chi á tại chỗ này smart trang mùi dương biệt trai cái thế cái hậu thanh loyal customer chả chẳng cần na bảo sân mà cầm hôn nâng rừng mới có cái lại nâng quật lụa vậy á đại quật ai bậc cao nơi tại chỗ này miễn phí smart trang ban căn tại chỗ đó bên nút cái lại bao quật nâng chả đừng khai tới chi branding chả branding hay dương chơi chả lắm ha ô là bao brand to đà à mạ khai khai ở mạ Chanel mạ Gucci nâng mạnh hậu thanh brand tâm bất mệt chẳng nghe bề mặt biết thanh brand cứ gì hao chả gì hao bên đây ha nẹp cao nơi cả chi vừa cam nó có qua thử đại gì hao giờ mất đầm bay ở kê nghe vô lại kê nghe chám hay kê nghe nâng lại cầm bánh phẹp đẹp xây tiệt chắc nó bay đại kê score làm pi côn đầm lãi rồi bao dương cứ đầm lãi nó ban mau bị customer chả chắc kê nâng phẹp thằng ô hàng nè chmu nè chả nâng từ phẹp kê nâng lại cầm bánh hàng nè chmu nè từ cắn mất phẹp rồi bao kê anh nâng bịa mũi kê hao thao word of the mouth chả miền đây thà bịa đại chơi giọng pi mọt chắc là marketing đại cắt ra đời xa vượt ở đường mà nó ngã cứ miên ở sạc đang đục cốt là vì pro ha nè để tình dương nó ngã quạt ao đường lái dương khang ấy ban qua từ lại cầm bánh kẹp lại xem tiền chả chắc khi mơ tới ca rock sĩ bà xanh giờ dương thơ tạ bay mục nó ngoài ban là ồ chả tim mũi cứ segmentation dương thật đồng thả táo ca lụa bò dương nó sống đau từ lửa tiệt chun crom ấy là bàn tay dương an toàn đồng thả crom na chỉ chấm bong này dương hồ an toàn khơi nhỉ chả bây để dương thôi segmentation ha dương kết đồng nạc ca tim pì ta dương sầm rối tới cơm mà tệ chôn na phù dương mình ai bầm ra chun tệ chôn cướp cô đang từng oai chả nâng thưa dương bà hồng với những bề mặt cái na dương ăn sầm rối té dương bầm mồ là tệ chôn sơn bọc hết bây á bề nâng dương mình ai bầm ra chạy chậm cô đá hai bầm ra phụ quạt tinh chất ban trà này chẳng dương thử độ tranh thả tệ chôn na để dương ăn ai cả cùng rít sa chi vừa cam bao dương hay dương mình ai cùng rít ca lụa dương ban trà dương độ tranh dương tốc ta tệ chôn na để dương cất đó là dương cất mình nhớ chả là sợ buồn cơm nó cứ chia thang gạch để khi em thử thưa cả chẳng bề để khi em khơi thang gạch nó hái em thử chả miễn strategy miễn cho tất sai dạng mấy đầm bay bằng ca chia chồng cái hàng positioning á bộ phận ha ca cũng nó nơi tự đáy ở trong tên nắng phải để chôn đại dương sống đau từ cha dương thử thử ấy khá nhà được nhầm dễ dương thử tập tay thử ấy là nắng cứ chia cha strategy cho tất sai bao dương
nâng tập năng ảnh nhưng mà năng cho mưa khơi bình mà thua tại chỉ nói tập năng vì pro ca lộ đô bà dương bản năng dương mình toàn những bộ lực chưa ra đại dương thử ca của bạn nước nông ca cột prong của bạn nước nông ca bắt đầu chả như tập sai chỗ này bàn tay bà xanh chỉ cầm hôn năng vì rít là hốt đó bộ lực chả sam sai hà sập nè năng bình mà thử che bắt tiền cứ mình lấy thật che management chả thử che cột prong che leadership hay năng management ta leadership năng management khó như dạng mệnh management bên này thà dương chả dương ở cột prong chỉ mùi năng ca nghi chả ta leadership cứ cột prong chỉ mùi mình được chả chẳng a good leader chả nè đặc nom là lo nó nghe chả cứ che ai mà nước nó thưa cá bàn lo nó không như tờ sa đại dương cẩm nọt chả chẳng nè đặc nom lo nó cứ che sờ lách mà nước mà thưa cá đặc mấy mà cướp rong chả cướp rong ở ra chân này sầm pon cá nghe nó không cầm hôn bỏ qua đội tùy họ chả bảy mất trong ba cầm hôn mùi đại miên mà nước thưa cá ha sầm nè chẳng bảy mất chỉ leader chỉ top leader chả cô chỉ founder chẳng phải mất thở hướng manager chả hướng manager nát đẹp cái nó không ca cục rong chả ra chẳng là sống con kháng không thơ ca chả nổi dưỡng chả chẳng manager nó cứ miên này khai quát thở riêng trong cho tật xác chả riêng trong khan cá hỏi quát có thử chả report chả thơ report bên thơ được bài ca đập bay phép dương để chị ta cái thông liệt ha dạng bài dạng bài hỏi chả hỏi dương ai chui mà đưa mình nè nó mà thơ ca thì mình dương là nó nhận một tí hó bây mật chà chứ mà bà xanh chỉ công phân dương hiện cho tiết là nó dương thơ ca che management dương thơ ca che leadership chà và to tiệt tại bật thầm mà tinh lụ nhà mơ khả mẹ anh ấy thông đông khéo vì dương thơ đăng ẩm bí cổ đà thiệt chuẩn bà dương chà hai mùi tiết cho bà dương tháng cho bà dương đăng hay dương thơ ớt sầm rạch vậy với thời ca pe và lìa trong nó dương anh vậy từ lời cho bạc cám ở đây mật chả ở hai tay ba nẹt khác vừa tam đồng đá ta vừa tận đà chả đời xa phía tây ta vì môn mắc quạt mật đá chỉ mà đủ đại kê của vạn kế chả quạt chỉ mà nước miên sợi chật chật phía chả sợi chật chật phía chả quạt chỉ mà nước đại smart tròn chẳng về chỉ cật ta chỉ pha lại quạt thử ấy gọi chạm bạc lợn chẳng chả phần tay vừa sân dị dương vừa mình toàn sầm rạch tệ về đây dùng pi cam chả bò dương dương ban thời ắt lò phần tay dương mình mẹ thay dương thực khăng nghe chả còn là dương đăng hai hai dương mình to ca thua đồng na đời thua cam thay đại lò lò chả vì pro cam tham ấy đang ở tập pro cứ khăng à, chả khăng được không ca pla có đôi chỉ vật dương bàn, phần tay cũng ao dương nước miên ca khăn miên ca cái hao thay ẩm tè hẳn tè nhá, hai đại bàn cái thưa ban dương thưa toàn ban, à ca đại dương triệt thiệp năng hai đại cùng công giải thưa ở khuôn ấy đang bắt motivation được không ca, chả đá được không cô đang chỉ vật này ca thôi chỉ vật cam mà bỏ dương hay các bất ở chả mình đây mình đang ở trong hôn này ở marketplace chả miền này thì marketplace cứ chỉ trong hôn này đó là nhận lụa tiền lãi mà lụa nó không chả trong hôn được bao quát ta mà dạ website mùi chắc nó không ở rộng đấy nhưng chạm tôi chỉ có thể đơn hóa các đây mật ban bậc cao à bảo toàn đang ngắt tay mà chạm bảo tên là chúng ta hay còn đang ở trong ở rộng đây mật đang ở cứ kê miên ẩm nót kháng á nè chả trong hôn đang ngay chấm nái pe đó tôi cũng muốn cho nam chả còn một mối nữa chấm nái pe đo tầm bốn năm bàn kế ai hỗ profit bàn kế ai hỗ chấm nốt bàn còn bàn tay cứ cầm con kế về miên ca bị gọt tầm một hột vì miên ca kế hao thay chấm ra grow up chả grow up hỗ tao ăn miên chấm nấy nhọn miên chấm nốt ấy chả này tịt miên tan sang ngọn còn đây là bàn cầm con kế đa bán đòi ra kế miên như tờ xả chi vừa cam kế lõ kế miên investor chả kế miên nhà và đặt tôn nó mà cho luôn chả đặt tôn được không ta về một đại gia câu nhung hay vậy chẳng hết đó chẳng tới nhung thơ phong sẽ định phân tố hợp rồi mình chà nhưng sai không nhóm ta về đại nhóm ở toàn bên đây mình cố hai đây bạn nhóm toàn ở miền ở các bạn hiện là ở chẳng á chà đôi chưa hiện là hiện pi chà đôi biết thua chỉ một cam bài sáng ta chẳng á về mặt rưỡi của hiện pi technology thôi mấy nhưng mà đại bạn riêng á dương ở toàn bạn mà nó dọc kề á bởi khi nhóm bạn riêng pe nó nghe về mình cứ khi sợ bài chất nông ca chay lấy á chà hay bởi khi bạn riêng thoa pe năng tiết á khi mà ta sợ bãi chất tiết của khi nhóm miên pe chất ra nó ca chai đồng lệnh ở lớn nó còn là khi trong thơ video ôn gì ông pi ta riêng hạ bị thơ đặc biệt mấy đồng bề dương ai hiện ban lươn hiện ban lươn hay dương tại bị bắt khơi nó không ở ca plak đô ông pi bài hai này ca luôn nơi không chỉ vật bao dương miên pi prasa chỉ một nhưng còn là cất thể và nay nhà toa miên ở ca ban thơ chắc là phải mất về nhẹ nhẹ nhộng nhẹ chắc á chả chẳng hai bạn khi mà sẽ đái ta ở pi muốn ok là dương bạch sẽ đái và còn ta bất chạy vì toàn hại ở nhà ở cục còn á bất chạy toàn đó gồm toàn bán chè à rừng chẳng tăng bình muốn tăng bình luôn dương tình này chả vấn đề là vì là vốn cho nên chả rừng này không trong thôi cho nên đồng bay nhẹ đồng ở cái này chả buộc khi ông miên là tập hiệp ấy thôi bán lương thì nó nghe nhưng thương ban thẩm vấn rằng chả chai đồng lấy ở vậy để khi ông đăng chả chai đồng lấy ở vậy để khi ông che buộc khi ông sai đây là khi ông ban hiển hay nhưng ông ban giấy tới vinh chả nhưng ông ban giấy prapon ôn dương này quạt trong thôi chỉ một cam phủ nhưng khơi miên nè giấy tới miên nè ông tiên chả ông tiên ao dương từ hiển chả hiển cho nhưng á chả nhưng từ tua sau dương hiển ở đặc loại vận tải nhưng khai từ dương khai chia chậm nạp không mang bảo kê mình nên chạy hiện bị vẹn môi hai to từ vẹn và to tiết phần tái mình toàn ban take action vẹn môi cái gì ha
men design thinking ấy, design doing chả mình nói men tại dân hiện là bây ta kết kết tại mà mốt ấy chả hiện là bây kết hai do mà bị sao lại khơi to nó không phải chi một cái bao dân này chả design thinking mình nói muốn được những phần chi một cái nhưng thử kết sân chả kết chậm nói đi chậm nói đủ chả p tại dân kết hai dân thử start up dân thử thua vía chả chắc nhưng khai tại dương cho mô hiện hay dương ở lối à chả ở lối kê là buông dương hiện bị một vẹn đi từ vẹn tâm quất nó không ca thua chi vừa cam tôi tai nhưng vừa miên ấy chớn kéo bị ca cất được nhung dễ như chả miên tập thành kẹt thiên segmentation thành kẹt thiên hay positioning chả hay bây giờ dương miên bóc lực class mềm cục rong áp lực mật khuẩn là chả leadership tích tôi cứ thợ bán này chả leadership nó hiện thua áp lực mật chả hiện thua áp rung chất áo chất dương tự chả cho nên chất tự chả này thơ ca mùi dương cứ thợ bán rồi đòi sợ bài chất này chả chẳng việc grow tới tầng ốc này chả đó cho nên các sắc xá cứ miên là vấn nặng tại sầm khám dương bạn bạn chẳng mạnh dương thua chẳng mạnh tự nhiên dễ dương thà dương p để dương sẽ đạp kê há dương thử miên cầm nứt luôn ai mùi thà ưu tỷ hò thà nhóm trong bằng ca tại chi và cam lấy prey mất miên sập hớ chà ta xe ông pi cầm nứt luôn ai chà đôi khi ông hiển dương cứ khủ dương thua lược dương chi và cam mùi để dương trong thua hay ao dương bằng hang pi cầm nứt bao dương tam dễ presentation đôi khi nhất đại p để prey mất hiển hái thử thua chẳng ai thử vô sập hớ máu ta xe ông pi cầm ruộng để dương trong thơ dương trong thử ai hay dương thử kịch lừa tụt cô đã tệ chuẩn dương tìm mối thở cất lơ segmentation tp thở cất lơ targeting tìm bay thở cất lơ positioning đôi khi ông dễ tăng bị đau chẳng tai bờ sân chỉ dương hiển ban thể hiện là ban cất ở nắng á cứ smart đường dương cho lôi ok tê chả vì về chấm nái lôi tăng ấp dạo chả hay khi ông bà rom khuất cứ khai tại dương thở ban chia cái hao tha chân đại kê ok ban nên thấy hiển vẽ năng hái ao cho vẽ thay thay tiền hay vẽ và to là hot đó trong khỏi bằng hot á chả dương tơ bật đạ tôn ở vẫy mũi đại ca smart chả hay hướng năng việc ca miên đôi hai khi ông nè gì social media miên kèm một rạp khi ông cháu nè chả hay khi ông đăng ở phần tay chả khi ông mình ai dễ thay nè na phần tay khi ông đăng chả khi ông đăng tham miền chẳng vì phụ lỡ mình nước trời ca cái hao thế chả sừng cung rưng môi cỏ nó không cần nè đây mình nước trời ca cái hao thật đã ông khi rúa rồi mất chả bây giờ vậy tới cái na mình nước khoa bôn cháu nè cứ mình nước sừng ở thang si sạch khi của ba này ở tại ban rùa chẳng ai rồi mất chẳng tới cứ kê chuyện ốc cá xin ốc cá do chậm nén nó bây để dương dương mặt đắng á chả dương đắng dương cơ thang ô à chi vừa cam đang viền chen chen chả cam bất sầm nhà chi vừa cam tôi cứ hiện tập năng thế hiện tập leadership ấy tích tôi chẳng tới hay sầm khăn cứ chả coi chả xe ông pi plong à chi vừa cam bao dương cứ cất ông pi à tệ để chôn chia chậm bong chả hay một men tên tới cái na chả xe cùng ruộng à chi vừa cam đi miên hướng chọn thở chả xe bàn tay dương ở miên pe lên bảy mật hay cả dương trong phương ấy đầm bay chắc tự đo là ca như để dân thử với tràn trên ca sở xe tràn phân tay bởi công hôn dương hiển thông hay à chi vực cam dương vì hiển smoke smile những thử miên cùng rủ ngay tay bởi thầm bạc restaurant rưu cổ bạc song bạc ấy lũa nó ngay bởi mất ọt miên ấy thử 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 miên cùng rủ ngay tràn này chả cứ được nhóm dưới nhân ai tạc vị phía tạ lơ segmentation targeting hay positioning chả hai nít cứ chờ vậy để khi nhóm bàn riêng hay ở khú chả khú phần này marketing nó cứ quạt phép dường chẳng chả quạt bằng miễn dường chẳng hai ở p đã bởi mất phương chẳng hai á chả mẹ như này thay dương chụp bị phía ấy bây để dương bẩm ra chúng ta để chôn hai bây mất chia diêm chả chia diêm thôi mất tẹt toàn xua quật ông pi ca bẩm ra sẽ phá cam rồi bao dương bộ quật pin chất được gọt chả làm bay khíp á chả nâng cái khíp relationship này thôi chả dương thua thang kẻ thiên dương thua segmentation hay dương thua positioning nước ban là oi hay dương miệt tẹt chôn máu khai hay chẳng dương mẹ chụp thơ ca nó không ca rẻ xa tùm nẹt tùm nón là o mẹ tệ chốn này phải mệt anh chị vừa cam mới ru ban dung về nhé cứ đợi xa tệ chốn cha là tệ chốn thay bà sân nhà tệ chốn cha rất o hay miên tập thay có thay rất o tiếp ta xua thang ngay khỏi dương ru mình cá dương mình khổ lạp dương mình đuôn chả chẳng ca rẻ xa tùm nẹt tùm nón chị tệ chốn đang có thật nó nóng customer centric management này chả ở đây để khi ông dễ bị đám nó cứ dương start up dương bạc lụa tập bồn chả bây để dương bạc lụa hay dương ban môi hay dương thử keep good relationship vừa tùm nẹt tùm nón là o được chỉ muốn tệ chốn là bao dương đầm bay dương ai từ tua ban po thằng miên bị quạt máu thả quạt phân chất ở và cam rồi bao dương ban của mình phía rồi hai dương ban của mình nó nghe chả dương ưu tiên hơn bây giờ dương ở miền tôn từ chùa này vì phía đó dương cất luôn ấy nhá chả dương dương thua ca smart nó chả smart thà ô không dễ bề mặt cho nam để khi ông lụa nè thật ta ca bên chất rồi bỏ tệ cho nó bao nhiêu nông miên của mình phía rồi thiệp chỉ mùi nó chả bề đẹp nhưng chạm đau từ bồn chả vì ai nó dương ai cũng chỉ graph ở bề mặt ưu tiên hơn thà bề từ bồn ụp mà thà bay khai từ bồn cứ ban phần này đó bay khai cho khó thuyền tị đó bay khai từ một tiết về lao thôi với nhá chả chẳng dương hiếm mơ à graph nó tam được dễ ca xa xua chả tam dễ vì thi sát na cả đó để dương ai từ tua ban chậm lái vì ca bên chất rồi bỏ quạt chả nấy cứ chưa dứt sát và tọt tiệt đại dương thử thưa bề đẹp nhưng dễ bị từ bồn nó thử miên dứt sát và tam tiệt đại dương thở thuốc khi ông ăn dễ chân cứ rẽ xa tùng nhẹ tùng nôn là o chỉ mà thịt chuẩn hai ấy bây mới ta dương khi ông mơ khơi từ lừa ca lụa tam online rồi lỡ nâng vi hiểm chẳng có đam o sập cô lập hiệp bằng tịnh đo để xa ấy nhưng khơi bảy hai nhưng phẩm dễ tăng vì ca lụa online nhưng tục nhưng dễ thì tiết cứ lụa online chẳng có đam hiểm thoi ở tập cô này cứ để xa ấy khoa ca tùng khoa ca tục chật
À, tại vì chúng bắt cá tục trận chả nói xa là bỏ cá lụ hay là bỏ mềm tên ở đôi kia nóng thì mùi tí bê tiết chả đầm lấy ai hiện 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 thay chả chiên lại cái lụ nó có nóng xa rú cả nắng dương cá covid dương tư ở khi áo bán dương miệt tinh tam online chả tí bê tiết chả cứ nẹt lụa tùm lọp ở chả lúc bấm bắt tùm nẹt tùm nông là o chỉ mở tiệt chuẩn mau bị bụi quất ắt ắt ban hiến nó phải mất chả bây đại dương tư hiến nó có nông score chỉ lấy bản dương đăng tha ô cái miên dương tự sa cái chân chân chắc là bạn là cầm hôn nông vi hít bị tôi đó thùng hai cầm hôn nông ru đó đọc một hơi sam sai học cho nên nó gọi long term chả gọi học long term business mình chỉ business để dương lụa thùng phèm cho nên hay ngọt tới với nhau mình chắc ấy chả đôi khi mình dễ cầm hôn lụa online ở rộng nên mỗi đại lục bay cứ phở pe muốn cho nên á đập bay ban chầm nấu hát cái mình cái thở phở pe muốn cho nên nói ra cái trong clip chả ở tầm nẹt tầm nông ông mà tự cho hết cái trong ban phẩm mối bỏ làm miếng đại kết ở thưa cam mà tự cho nó thà ta không nông cầm lòng pe muốn sáng là tự cho cái pin chất sẽ và cam cái bảo quản nè chả chẳng kia ở sau đó tôi chầm nấu mà anh ấy còn hai cái mà ruột chả mà tục tôi là ban chầm nấu hai cái do chầm nái từ vĩnh tắc kẹo nguyên prạ chầm nái nghe phần tay cái ban nè cái hai good image chả cái ban là rupee lo tiền tự cho ok à lỡ cái khai chả không hôn là miên chầm nấu rập rồi liền chẳng nè phải mất chả nhom dễ được đôi thôi phải mất cả chất lột phần tay nhom trong phải trả nó phải đại dương chả rẻ xa nơi côn đồng lái rẻ xa nơi cái hao thà sợ chật tập tiếp chả nút miền tây thanh dương cầm bông tai bông cát nơi ở tụm nhẹ tụm nông là o chỉ mọi tiện chân bao dương chả chẳng dương complete phơi môi tiệt cứ bị chai cái tay riêng luôn bao dương nó thường mất nhầm bao dương anh đăng tiện tại chân bao dương thà quát bên chất gì và cam dương phần nè chẳng ham nơi nông ca po po là biệt tiện chân tam internet hay trong khơi hướng nắng á cứ dương nhẹ lụa đại cho chất po nhẹ lụa online kiện chớn cho chất thời chẳng à tai còn miền nhẹ lụa o đại tai miền tiện tịt ao cả quát là bay tiện cho quát click luôn này chả quát like chê quát po biệt tiện chân quản chê cho như cho anh nói hay về chuyện bad email như vậy mất chả nè khác quan trọng tính đấy quan lưu chắc ủa hiện tính như bảo bôi lên vô hụt anh được sọc sai chẳng còn là bằng lời dưới cầm bệnh chẳng nó vậy mất chả bởi cho nên dương thử kết ông pi ở cái hậu tha ở lát tập hoa nông dẹp bia dung vậy chả dương sọc chất ở khác và phân năng chả phân tay dương trong rẻ xa good image ở branding bao dương dương trong rẻ xa rupee hiệp lõ ai mẹ gì hao bao dương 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 khiếp cháu thôi chả hay cái lấy nâng khiếp cháu bán tội dù bị thua thiệt mình nên thay dù bị thua bởi chất dương cao bởi chất nâng cứ xâm rạp chỉ vật bạch chạy bọn chả càng luôn nơi không chỉ vật bạch chạy bọn càng nghe rộng xí ấy nâng cứ chết nhầm pi cao bởi chất chẳng chả bà sân chỉ dương mình ban học rộng chất luôn anh dương mình ban mơ tô hàng không bao dương tê dương đừng thua được ạc của do được hàng khẻ hai thua từ bốn ở chạp bà rõ mẹ kia chạp bà rõ mẹ đưa ra dương lộ bầy có phần tay dị ôn đã rẻ tròn à bê dương lộ bầy nó bốn mình nó ai phó chả hay tay bốn mình quay ai phó lâu nó xong bây là tê bà đá có mình học bốn này phải mất chả xong tê bà đá có mình học ca học bốn này thường ấy sạc lô mình như là ca học bốn chẳng bê để dương học bốn hai email dương cứ là khó mong phải mất chả chẳng chả à vậy để dương mình cứ thua đạch khác tụ bây thả tệ chôn năng mình ai lôi dương cả đời chả hai dương cầm bán khác này dương lụa biệt tại chân ban chớn một này chẳng dương cầm vô rụp hiệp kê tự bằng họ khi nhóm lụa nó sọc suy hả bảy mật á khi nhóm mình nơi tự bốn á khi nhóm lụa mà chẳng năm ban và hai chìm bảy bốn phần tạm nhóm chả bột đọc con chạy mới tới á chả bân tay không chả nào nóng có miên này ăn oi lôi trong này chả ôm phúa khi nhóm oi vắn kê tự môn nè khá bao khi nhóm bảy mật bân tay không nóng cứ khi nhóm ọt ấy ok khi nhóm khó ăn tay ở phép kê tham bởi này oi lôi trong tế khi nhóm nâng xen invitation ấy chẳng là còn tay khi nhóm mình ban do rụp hiệp kê tự bằng ho lơ xa thiền này mình nên ra dưỡng anh dễ mùi ở tệ chân dương đòi private trả lại ai cái chuẩn có phần tay dương cùng vô bò rộng dính kê tự bằng ho xa thiền này vì bố miền này thế dương cùng phong tay bằng hai nhạc đợt tây đó ạ thà dương nó bà dân chia dương thực tình trả lại luôn nó nâng bằng hai rụp hiệp dương xa thiền này để dương mình bán bằng lưỡi ở lạng lạng chẳng vì mình khôi rụp hiệp này tính là cứ khôi rụp hiệp dương này luôn này trả vô sở tới sở máu dương ban trở nên tôi tờ bán hai ấy chẳng vừa qua đoạn oi lôi dương của mán bay buôn hỏi phong năng thế khiếp cháu được trả hai dương tầng một tiền chả dân thương mục tiện chả trong nhóm trong và trẻ môi tiết ha và tôi bị dương ban thưa segmentation thưa ở thành getting positioning ha nhé bởi mà tôi thưa môi tiện rẻ xa tùm nẹ tùm nông ao là o tam để ai thưa ban chỉ môi ảm tệ thể chuẩn hai pro sân mà tệ chuẩn na khôi ảm tệ chuẩn na đẹp của bạn chả sống chả khiếp cháo viên này ha công bằng hoa rụp hiệp kế công thì giấy điềm đam ok vì pro nẹ đọt tây nằng mơ khơi ha dương nằng thưa trong cua kế đội tệ chuẩn nằng chẳng chả sốc chất khiếp cháo của dương nơi ta chẩn nói như vậy mất chả của họ sẽ vì miền khác miền chuyển đánh vận tải bốc cho bốc lang dương nơi ta chuyển đánh tim mũi bởi dương mình ban chuyển đánh lôi cho hào phai của chuyển đánh như rupee là đại sầm rap ở dương build up bằng cách nó branding bằng cách nó mạ gì hao rồi bỏ dương chả chẳng hay ở nhom trang trai mình đang phải mình nấy cứ trăng tha cùng ai chắp chưa nè vậy để cái phép mình ha trong số mua riêng vẹn đi vẹn nút thôi này ai đừng chụp chơi chơi cho nhau bà khi nhom hiện nó sọc sweet miên kêu nè mỗi mà an tha hiện tam quạt đừng chụp chơi vậy bên tai pro sen bởi dương thơ tam pro sen đó ạ
chả thôi ơi thử á vội thử vô đừng chăm vô đừng tự tư ban là tập hợp lõ bởi khu ai mà an chẳng nghe chẳng này an phía chỗ này bao bình mật chả này bao thế để an tha hiện tam quận trên tròn cho cứ chuộc chạy hết cái nhóm phép nhóm viên chăm ai bình mật mà băng lưới cái nhóm ấy đây chả mà khai buôn riêng rồi gọi ấy nhỏ trong ban này và khi mà trong ban này cứ buộc nhóm viên là tập hiệp hồ lôi tam chùm này đừng nhóm riêng vận tác còn thác nhóm trong chai đùm lấy tư với nở vậy để nhóm riêng hay nhóm sát đáy chả sát đáy thông thác khi nhóm viên bê rụi môn áp bình mật chả bảo khi nhóm viên bê rụi môn á cứ vít ô khi nhóm chênh thơ cháu nè chả cực tận ngọt chả cực rụp hiệp cứ tăng vì sẽ chạy thoa nâng phía chi vật căm ở đây dương thở ca rô chùm nó phía phụ mà nụ dương con nào bởi dương ở miền lôi tế của dương mình ai miền bà nhà bà thi từ riêng thoa mà anh em phụ thả ca hiện thở ca kết đá chàng dương thở ca chùm nó là chàng thở ca chùm nó bà chàng thứ ngày nâng việc tệ tôn mùi ca ở thử chi vật căm nó rộ lôi đòi sốc rật tập hiếp sốc rật tập hiếp chàng đòi hiếp trăm trăng đó cho nên nhà khi ông miên tập quan đến tay trái mình lấy được căn phim mà tầng ngõ khnì hai ở sông công chấp chưa pe nè đại cái ô tiền riêng ở riêng đi riêng đúng không chả bởi hiện tới ở thầm rồi chieng ấy chọc ở nắng ở ấy đó tại khai ta hiện vẽ nắng hai to dương từ vẽ xem xem tiền chẳng dương đừng ở lôi ở bây giờ chả buôn pram rồi từ lại mình nghe rồi thế cùng tha lại nó sọc mai nó sọc suy nó có thừa cả rằng khẩn đại đó nè chả buôn pram rồi phẳng đôi nẹp te nẹp sầm áp te nhắm khnì tầm làm ban mặt đòn nó nghe chieng mà rồi phẳng bị phù mà máu chieng sam sập phẳng chẳng thừa cả buôn máu nó chả ban bộ mà anh mà rồi chiên phong nó kia thơ hot đó nè bởi mình chẳng buôn phèm hỏi đồ lá mình tích chứ nè chà chẳng ở hay nhóm khơi cái bằng hiện trong cái đặt tầm lấy máu sơ hoặc con này khá chà chẳng nhóm nhóm thay ôi thay dân khi nhóm hiện master nó dọc suy tiết hay nhóm mình đặt ra đọc bê chẳng nhóm đặt chia chung không ai dân này quật đặt quật cất thay chạy tôi tại quật hiện tam chạy chạy quật đằng chục chạy chả hay là nó còn là cái hao tầm marketing để kết phơi sản phẩm lụa luôn kê thế cả nó cứ chỉ marketing để kê dễ sản phẩm lụa kê mua kê thắng ao dương tự hiển nó phải mất tam bất mệt chẳng nghe xong mấy tức khủ đại lực bay công tại mà an dương thay thơ tam qua tự lực bay phần tái cứ chỉ process để trong tới để dương thử thơ tam đặc biệt dương đa nó không đồng bằng là chỉ vật cam mới để trong tới chả thôi khi ông vậy thì cứ sản phẩm là thợ chỉ vật cam tối tối chả cứ càng nghe sản phẩm nghiệp bằng nghề segmentation targeting hay positioning chứ hay bờ sân chỉ ở trước mắt ai xuống khi mà đang tiếp bàn sẽ hay thật target segmentation vậy hay thật targeting vậy hay thật positioning chứ hay tiếp tiếp chứ rồi biết nó không ca bậc cao tụng nhẹ tụng nó ở mở tiệt chuẩn chứ bởi một ai xuống khi mà tam chạm bê khối hơi khi mà sản độc chia lại khe bài khe về sự chiêng vận tải khi mà xong mà chia sai bởi một mà dạng khi mà bố chia nó nhỏ sang bên phê chọn mà này chưa lâu khi mà bên bởi một quạt xuống khi mà bị pleasure chất năng bay bùn nhẹ này thì khi mà bàn chia khác nói khác chẳng có nào bởi một chả bị pro khi mà tôi khi mà dễ chẳng hiểu miền ban thua ai đông cũng khuôn lơ vì năng nghe thức ban thẩm phần năng sầm rạp chai rụng lệch vậy đó là khi miễn hai chui ra rụng đó tục thì bố nhầm cất ha bê đại sạch lô bê đại mà nó miễn tục á thở khan dễ phép nè để quật vô thay tục chật hai ai bắt đo dụng bó lại quật là mấy quật ở thu chật chẳng ở khi em cất ha nhầm chân này bê bọc nhầm đọ bị ca nghe nhầm khá hay tức nhầm tự đạp rương bê mất chà hãy kìa miễn ban dễ thật không ai chìm được lo ấy tê nhỏ miễn ban dễ chẳng tếp bật quả nhầm chân dễ thay mình nói thật ca thật ca ca chìm mà nó việc cầm rõ nè chà ca cầm nát chi mà nút nó ở lớn nó kiếm snap trong vi sạ co tên sầm phía bảy mật ôi quật bảy dấu thua cứ ở cha cha đôi lúc mình cha ngân phèn trong hay ở sơ cái score quật thế cha vi sạ co khai dưới ngã bảy mật phần tay ở quật vi sạ co quật đẹp trai cái tên chứ quật hiển thua tới quật chạm tới ban chờ rồi ra chạm nó mới để mấy cứ quật vô tận đó sầm phía gạn nó chờ nó rồi ra quật hiển này vị trí sa chẳng quật dễ ông pi ca cao chi mà nút nó cứ cầm rõ hay không clip quật mà clip cứ ở cha chụp ba mình tên cha quật bảy dấu pi áp pi thua miếng pi bảy phèn cha nó như như bạn cũng bổng chọn tịch cha quật bảy vì áp bị thoa mà miền tây và phê áp bị thoa thì mũi cứ bẹp cốt sầm đáy cốt miệng đà sầm đáy nhờ nơi than ta và tăng sầm rập rập cốt miệng đà cứ sầm đáy rồi dạ bẹp bay khai rồi dạ bẹp bay khai tiếng giúp tiếng ngày hai ở lợp bươn này ca dễ vậy mất ở cha này quật đắng rồi sao quật ăn này sao chở nó chả quật than lợp bươn này ca dễ nó không ở than tê và đá chả than ta và tăng nó mà mắt nó không ở than tê và đá nó cứ smile lợp bươn này ca dễ mà rỗi mặt chiềng đôi chiềng mà rỗi mà phây mà mắt thấy nó không than mà đâu chẳng bởi dương cực tới ca pol nơ ở bẹp bị thua mà dạ bẹp bay khai tầng giúp tầng hai của press mà sầm nó cứ miên tổng hôm trá nè chả mà nói ban tê và đá chỉ trám sầm rạch thua pe nè chả cứ đợi sáng press mà sầm ban sầm đáy bẹp bẹp bị thua nó cứ trá nó khăng hay bị thua này dương riêng rồi ngay nấy cứ bẹp bớt như vậy đó sầm khai chả chung một trong những thằng trẻ lục kẻ sự việc bẹp hòn sa ri bớt chả lục chia kẻ sự việc đại miên bẹp nhà bẩm phật chẳng press mà sầm bớt sầm đáy bẹp than mà đủ lục nó cứ sầm đáy bẹp ព្រះសារីបុត្រនឹងគឺប្រាប់កូនគោលទេប៉ុន្តែព្រះសារីបុត្របំបីមកទៀតចាហើយបានមិនសល់ទុកនឹងអភិធម្មដែលយើងរៀនរាល់ថ្ងៃនេះចាអញ្ចឹងខ្ញុំបានដាក់ដឹងទៅរឿងនឹងព្រះមិត្តខ្ញុំស្ដាប់ចំចាស្ដាប់ចំលោកវិស្វករខ្មែរយើងគឺមិនដិតតេងសំភីព្រះមិត្តចូល Facebook គាត់ច្រើនណាស់ចាមានប្រយោជន៍ច្រើនសម្រាប់យើងដឹងអំពីសភាវៈធម្មជាតិយើងដឹងអំពីគេហៅថាអាតកំពាំងក្នុងធម្មជាតិហើយបើយើងត្រូវដឹងអញ្ចឹងពេលដែលយើងដឹងឡើងនឹងច្រើនយើងលះការប្រកាន់ហើយចាយើងលះការប្រកាន់អានេះអញអនុឯងឯងគឺបាទអាមសច្ចៈអត់មានអញមានឯងទេប៉ុន្តែ
Ở nó không áp thom nó cứ miên pi chậm nó áp thom này dân hiện hỏa ngay nó miên chia sầm mặt tệ sạch chạm chả tam xem chấm sầm mặt tệ sạch chạm nó cứ miên này tha dân vậy tha chia chia son là mọt chả áp thom miên pi chậm nó chứ cứ son là mọt muối hay nắng bạn mặt sạch chạm mùi chả son mọt sạch chạm miên này tha cứ ca bất không đây son là mọt đôi khi vậy tha khi nhom nhẹ vậy nó chả nó cứ dân vậy tam bài son là mọt hay không nó còn nó không áp thom này mẹ miên tập bạn mặt sạch chạm ca miên pi chậm nó chả miên pi không nó cứ son là mọt muối sầm mặt tệ muối chả hay thì pi cứ bạn mặt đó cho nên là cái năng nghiệp mà đã đăng nghiệp này mình nhôm sắp nhôm sắp bị quật này chả hay ở miền bắc xem lại nó rắn chả quật cho anh group tới quật bao video ấy nhôm chả trao video bị quật phải đọc video chiếng lục ru vi sợ con nó cứ bị vô lõa khăn lên tên chả nếu chỉ bộc phục đại nhôm riêng đại sa nhôm nhẹ hiện vị chiếc là lộ nhôm miền tây từng quay hiện thua nó không group ban chở này bởi nhôm miền tây nhôm miền này nhôm miền tây nhôm sắp các bạn mình sắp đến tích nung tích chúng ta dân vô máu chả phải bắt vô máu bị cha rồi này đặt nông chỉ vật bảo dương sản phẩm chỉ vật bảo dương nó viêm miền phía ngập sọc pro can này bảo dương ở ngập luôn nông chất dương các bạn mình dương tiền pro lô của bà hiện này chả hay dương còn ai bảo bong bị chia pro lô này vì pro tha đại sa dương hỏi ngay ruột đại sa bị chia pro lô con tay chả tập bắt ở năng viêm ruột cũng to đặt khăn pram thế chả pro lô này hay vì thôi dương nó miền toàn hả chứ là người ta chia ở phát pro dương cao chi mà nô chả có con tay ban cẩm nát chi mà nuôi nó cứ thả bôn kháng á nè, chả cứ ban đây cẩm rõ, chả lục vi sạ co tây sầm phí lục ban phải dối ha, cẩm nát chi mà nuôi nó cứ ót chán à, đau ban đây cẩm rõ, chắc nhau bây giờ na thay, ô bờ miên cẩm nát chi mà nuôi hay, con tại dương chai rụm lẽ vậy để dương đăng chỉ bây giờ yếu bây giờ mấy cứ về là o nè anh chả cứ về là o khăng bên tên dương cầm áo xanh tích tỏ cất bây giờ bán lôi phở chả trai hai bờ ót lôi cả đồ ăn cao đài con tay lớn nó khi mình mến chỉ niệm miên đọc năm ấy bàn tay khi mà rùa bàn chống khi ông chia tay khi ông tịnh tuổi đời xa tại khi ông vô tha cầm nó chia mình đúng nó chả vì miên cái hao tha sống nắng khá là mình dân khao chia mình đúng chả chẳng dân chia tay tịnh tuổi bao dương này dân ai thực mán từ sẽ đạp rương ra để khi như cầm phong miên tục chả hao giờ dân đo đầm nó sai bay sạch chặt thò chả đầm bay ai quạt nó miên phiệp khăng thằng khăn ông tại mà đòn chả vì mình toàn ai tha ốp má tha quạt tục mà rồi kia rồi hay đạp dương rồi của đạp nẹp xe rồi ấy chẳng là chặt thò nó ai cho đầm lột ban rồi kia rồi phía mày quạt nó việt thôi sra chả ưu tiên họ tụng muốn tục thì muốn nó là đập cả lô chả đập bay đập thò vô lúc lại nhưng tới lẽ chả lẽ ban mà đón pi cả lô đón pi cả lô chả hay dù tới việt xẻ tới cái đấy thôi chỉ vật nó ha luôn nơi chỉ sọc chả sọc nó nghiêm trọng vậy tha đây giờ luôn nơi đặt chất chỉ u bị khè miền tây tham mình sao giờ rắm bảy phần hai chả canada để dương sao giờ rắm chỉ sọc nó còn chỉ tụt nó bảy mất chả bắt đầu bây giờ một thoát chôn dương tha anh đang chỉ sọc thoát chôn là đang dương kha còn tha tới bên tay cầm oi để dương sao giờ rắm phút canada để dương sao giờ rắm đang hơi chia bọc hộp này ca rẻ xa thì đây tụt nó không phải vàng chặt bỏ dương bên tay dương ẩn đăng chả dương ẩn đăng á chả chẳng từng oi đang dương đăng là ra ca snap hay ca riêng hay dương bị sao không chỉ vật dương đừng khơi ca bật mền đừng khơi ca bật ha dương chơi chả lắm đặt luôn ai bán sọc mau viêm toàn bật viêm toàn à chả vì mình toàn chả chân như được cô nam mũi chân hai po nam mũi đồng bề dương tục á chả bắt tục máu thở dương ca tục ấy chân dương chả lắm thả dương bám sọc chả tâm bất ảnh năng cơ mẹn hai sọc này sọc men tên nữa là chất năng viên nơi rẻ xa chia chết u bê khá chia cả tạ thò chất chia còn đà chẳng được bê đại sĩ bác máu á có việc smile thoa mặt đà hay dương ọp rung chất năng ngoài ban tất đó là phá chất năng ạ chả chẳng được bê đại dương chất dương về nơi chia còn đà smile hay tụ bê chuyển nhiên sĩ mau cả đời chả có dương mình sơ cầm rái khăn vì cầm rái cầm mồm chẳng biết thua dương thua đồng ná lơ bị thay chỉ vật là hô đò dương chọc trong chọc đàm chả dương ọp miên từ xùm lạp khuôn rưu mùi ở dương ọp miên từ cá tục ở sát trung ấy dối tạm plan là ta bị bắn hay dương thua đồng ná to trong mục tiệt chả chỉ vật bao dương cứ chỉ ca thua đồng ná lơ bị thay chỉ vật chả hiệp châu chế bật bạc con cứ chỉ ca tùm lúc nở ra ba nhà hai thành ó hay thua đồng ná to từ mục là hột chả nít hai cái hao tha chỉ ca đại dương ai luôn nơi không chỉ vật dương bạc con là hiệp châu chế hay khi mà chạm lòng tiệt chả khi nhóm có chả chỉ nhận đại thơ ca nghe rock si rock lôi trong chỉ vật này chẳng nhóm có mình chào này bị chia phần lộ có phân tay của ta nhóm riêng thon là mấy ai ca sắc xa lơ bị chia phần lộ bọc nhóm bị miễn phiệp ngọc chứng môn ca môn nó cứ là nhẹ nhảy ở bình mất nà môi dương miên con phong miên đây thơ ca thì sẽ bay chẳng đọc bê tơ hiến mà đó nghe chả ở chôi mong hiến cứ miễn ở rõm smoke sàn chô tại một đòn đọc bê dương ban vô sạch chạc thôi nhưng bạn để bạn bàn tỉnh tích nà bình mất á chả nhưng bạn bạn bàn tỉnh tích dương thơ ai ở khuôn ai nhưng về xẻ chứng môn chả viêm sâu bậc căn ấy chở bậc căn nữa à phép cho bộ nó chở nhưng lẻn tình tì chẳng á chẳng việc thì thôi ai ca thua đầm ná lơ vì thay chỉ vật năng viên miên phiệp luôn chả chắc bạn khiêm chết tại trong sầm đai nơi sẽ chạ thoa từ căn bảy mật sẽ đạp bị pro nhưng mà vô tha
bây giờ khăng na, chả bây giờ khăng na nhưng mà chúng lỡ nó khi chia nhưng cắt chở này phải mất vậy à vậy đại chỉ ca lên sao thì muốn nhom vậy mền, ta lỡ nhom cắt đại sai chắc nhom việc bằng ao tơ ca mình trong vậy từng ngon nằng lỡ phải mất từ cất video nhưng vì muốn nó chả từ ai mơ đang lại khi nhom chuyện hoặc ấy chở nè chả phần tay đọc về lỡ nó khi nhom vừa chập đăng luôn ai chả khi nhom bạn bị mặt thôi nó cứ là ha ha chả đăng thay ô anh ấy nhom bùng chọt mền chả chả chẳng phải để khi nhom đăng luôn nhom cắt lập đọc về nhom cắt tơ việc mền ai chặt nhom nó trong sầm tay nhảy chăng chăng chân tơ khéo ấy nhom đăng thay thôi chăng cứ miên cái mơ chở không phần tay đại sai chặt khi nhom mà lỡ nó việc khó bị môn dương ở toàn bạ địch bạch tam tam cướp sập phía vẽ dương còn là cầm chặt ở phía dương ca tục bàn tay dương ở bàn đăng hà sọc để dương sao ở rắm nó chỉ tục á dương sợ đăng nghe lấy bằng khi đăng nhưng mà sơ bị mình nhưng mà sơ để sao việc sập tệ nó việc chặt là hà đó chặt là hà dương cắt lườn nó bây dương cắt lườn tới dương còn mình bằng hai nữa ở rắm sập bài nó đội môn này chả hai khi ông dễ mà mình đi thay sập khi ông nó ở sập bài vậy chả cứ bà sân trên nghe mình được bạn thì sai giờ làm pi chả các bạn thì bạn nơi mê đến press mà không chỉ vất á cứ sợ bài bài xe chả cứ sợ bài muối để hao tha viêm mình chụp chua chả viêm mình cái hao tha chặt mình đúng không bảy mật á bảy mật ai sáng kế đó thay đấy mà này khá cứ quạt chập chập á cái hao tha chập à rắm năng việc ăn miên phìp sáng ngập sáng ngày để chả bàn ấy là o tới cô sẩm tai như cái khơi tờ chả đâu bếp bàn ấy cọ cọ tới cô sẩm tai như cái khơi tiền ưu tì họ ở bếp bàn ở đây ai vật động vật thậu thở chặt tới bằng họ ở cái khơi như này đỏ bê lên nhà kia có bằng họ hay cái khơi anh em mới thấy mau pi vị thay chặt bao nhiêu năng việc bắt tục từ lừa ca sau ở rắm năng chưa ăn về à sau ở rắm nhưng chỉ sọc năng có bắt tục chở à sau ở rắm chỉ tục năng có bắt tục mà chở này phát xạ bảy mật chả nó không phải chạy số mắt cứ trong phát xạ năng ảnh rồi cho nên nhưng ở tới thứ mấy sừng rúm chặt dương ở nơi cửa đào chả về mình sẽ bắt hàng nào chợ này cứ nơi smile chẳng phải để dân sừng rùm chẳng ban du du tới á cứ chặt dân hiện cho ngọc chợ hay dân có miên ở tập cái hào thảm miên ẩm này ở tập quân lắm chả là tập hoa ca nghe dân cứ ban là tập hoa là ông cháu nè ha thơ ca có ban tầm này chả ơi để dân bạn để bắt ban nó phải mình thừa nó thoa nó cứ chân món chả thơ ca có ban tầm này là ồ chả bờ thơ bờ quân kế có ban bờ tay bờ sáng chứ bờ thơ ở bán à nâng đây nó cứ ở tầm nàng tê chả ban bờ quân lo hay mình nghe mình ao tầm lấy nó mình hướng dân cứ hướng kê ta phiền chấn cứ dân bằng pin thằng dân sần chả pin thằng dân sần chắc bờ dân thực đa tam nâng bán dân thua chỉ bờ quân là ồ chả dân thua chỉ mất là ồ tiền bờ dân đa tam phân nâng bán cứ miên lấy tha cứ chỉ mình nuôi đại là ok thầm đá nó phải để mất mình nè chả a chỉ nè sẽ đập nơi sẽ cái đây tục bằng mất mất và quạt má nó cứ miền đây thầm mất năng lỗ hay chả cùng đại thầm mất bà mất bề phật sĩ chả mất bề phật sĩ ô hai cái phật sĩ xong tôi hiểu ra biết nó đọc bề miền tục rất chân vì khnì anh đang ở lo thế chả chắc nó phải để dân sừng rúm chặt dương thà ô dương ai tập tu sẽ đập nơi rừng đại nạn tây bạc dương dương khai chỉ mất lỗ sầm rạp cái này sao vậy tục bề dương ở miền ban ao chỉ đông cục huân lôi cãi đó kế giờ miền lôi đá bề mất chả tái kế chặt tục dương chỉ mất lỗ chắc dương đừng khai chỉ mất lỗ chỉ bọc quân lỗ chỉ nẹt thơ ca lỗ chỉ nẹt đắp nôm lỗ tiệt chả thấy nhé chẳng chỉnh đánh cái láng này nhom tha ôi miền ấy để tha bờ dương bìp thiệp tới quân nằm lái này ca vô sạch chả thoa miền ấy mà bìp thiệp ba này chả hay tỏ nẹt vô đó nè mình khơi quân nằm lái chả vừa đắp giấy bạc nẹt mình vô luôn cứ ắt khơi quân nằm lái thoa thế chả bà sân chỉ nẹt miền ở bạn sai cứ vô chả khơi quân nằm lái bạc thoa nó cứ ắt chả nè hay khi em sừng kết mơ pe để nè lấy khu khi em quạt ba cả video mui nấy nghe sầm khi ha nhà sầm khi nẹt đắp nôm quân hôn mui nó đen nằm mạng chả rút riêng có sạp chả ai dụ và hai hai chiếc này chả cất tới kê miên bốn nó phải mất chả nâng kê hào cất tới hai nẹ miên bốn nó phải mất đập nòm trong phun chạy và con na này ta lại đang mà á chả hai rút sầm bắt có sạp quạt chỉ bờ rõ hay quạt cao cho nằm ở chặt mùi chả rút sầm bắt có sạp sân nam nhìn nhóm có sro chả can thì dưới có đòi phịp của rút khơi nhé nâng bây để dương khơi cả tạ chả đập một nông trong mà dương đăng thà ô bốn nó chặt chay nhá chả chặt chay ai cũng nói một nước nó cứ miên thằng cột một chăng á nè đọc pet khai thằng đập nom kia mấy bạn trong đăng thà quan miên lẹ nản o chả quan giấy á phải mình quan giấy đòi miên sân nam nhìn nhầm chả hay quan giấy của co đại ha chặt trẻ chả ở sau miền hiện chặt cái đá vườn vậy đòi miền cái hào tông này ca vậy nó mà bực nhom với nhà chặt nhom nơi hiện chân on dừng qua đấy buộc nhom vậy bị phát tông nhom lang cho và nhom sơn nam pin này ai chả sắp nhận đặt nông trong thông thông nữa rồi pin này ai cứng chẳng sầm đây để kem vậy mà tông này kem vậy nó cứ mà chả chẳng kem miền sầm thế này mất chả kem miền sầm thị chả kem miền ca đồng co chặt trừ chẳng lại năng đồn chặt luôn sao chia sầm đáy nó thở không chặt luôn sầm đáy nè à dương nè thông na thông na dương tham dương tục còn tay bộ đại đặc nông không thông mà dạ cả na kết không tích cứ
cái hàng sao ra chừng nào sốn còn khom nó cứ bắt qua chờ mà đôi cái hàng ra đôi chờ bắt tẹt cả lá này đôi đôi bỏ chụp bẹ một chứ nghe phải mất chả bảo xem chỉ cất thử à cả lại chụp bẹ nó ai sẽ trên bàn tay đặt cất không tiếc nhá cứ ông bỏ lại chụp bẹ nó khỏi tại chụp bẹ thay tiền chả vì ở hồ lâu trên khơi này chẳng hay nhưng sừng kết khơi nhá pin này để nhưng khơi khủ nhưng bằng hàng như phải mình luôn video chẳng chẳng kia mình bằng hàng ra thiên này ở nắng chụp video private chẳng tới khủ dùng áo dương sẽ đạp chả nhưng nhưng khơi này cái sừng phía pin này có đọt sai mày ha để không hôn miên bị bắt quạt thơ bẹ mày khla bẹ để con giấy má cứ chặt quan nó ngay, chả vì ăn miên cái hao ra chả, ẩm nuốt, chả ăn có ăn miên ẩm nuốt, hay có ăn miên phep cái hao thang cao tội chở này, cứ nơi cái nào, cứ nơi smile smile, nhưng mà nhưng cần tất thảo mà đứng nó ngay, cái miên là chả nói nữa, cái miên cụ bề kha nó không chặt kế nó ngay, yeah. Hay dương con mình đấng này hay dối cái tơ vipassana dương mình đấng đây mình cái mình phẹp dương chả nè đắp non chớ na lớn nơi ở rộp nơi miền vipassana center chả nó nơi sọc suy cầm miến nó nơi sọc rắn cầm miến chả sọc rắn cầm miến hay dương đắp clip video để nè tơ chấm rắn vipassana sắt nè thơ ca thông thông chấm dương ở đấng này ở đấng là kê tơ chấm rắn được ở con tay dương mơ khơi rộp biếp đại kê như vậy chả cứ à rộm cái nó bên nơi à smile smile chớn chả vì ở đôi thà miễn phí ở tọt slot chả chốt cái chùa loại mà can cap crom hôn kế bảy mất đó chả prạ khai còn tích đại chả đó là CEO prạ khai chả đó chả đó có phần tay prạ khai chả đó nó chả tụng muốn tụng nó còn mình tích đại cứ chả đó nè chả cứ chả đó khăng mình tên tụng muốn tụng nè có phần tay hết ấy ban cái can ca nghiên nó cái ai thuở crom hôn đại cũng tung tại miễn vị bắt á cứ từ đâu rồi luôn chả cứ vây phải lái cái phải lòng chả vây phải lái cái phải lòng hết thuở crom hôn nó căn tại rich thông tới thông tới anh nó cái miễn up kha nhưng sẽ đáp sầm lấy cái gì vậy chấm lại để cái chay cứ nam để nhắm cái miễn chả đôi chấm mới kêu chấm nhầm một hai rupee chả CEO rồi bao crom hôn đen mà ông thống á chả à dụ khmê nghe ha chia nghe chả cứ viên bon bỏ cái mềm chả rup sầm bát cọ ban hay tạ chờ đặc can vậy đấy nó cứ lo tiền chả ớt cái anh ông ăn chả ông ớt bằng hai thà cọt đi nuôi tê cứ thọ mà đa chấm lại để còn vậy nó cứ smooth tiệt chả chấm lại đau sầm rùa đau sầm mặn chả nó không còn nặng này crom hôn bị bắt quạt thơm mày khạc chả chẳng hai đứa con khủ chả ở dương sẽ đạp khủ quạt trăng bằng hai nhầm pi rồi biếp nơi không ca đắc nom crom hôn thông thông chẳng thử che chả bị chạy cái tên mới học thật change management chả ca group con lừa ca plug đồ anh nói phải mất chả anh nói cái hiện chả mà chìm liền xe điện chẳng ơi chả bàn tay của anh em trong vậy thôi bảo plug chặt dương xẻ xẻ lắm chả plug chặt dương cái học thật on on á chả mình ai tới coi lừa cái ấy chỉ thân nặng đặc non thông hay ai luôn nơi chỉ sốc nơi không pe đại miên ca plug đồ thông nào mới cả lá nghe bị phụ ta cất không tí chả chả cứ việc thua anh bỏ nó chụp bẹ một căn tới chờn chả vì thua ai miên ca khát bong nó không hôn nó kháng à chẳng nè đặc non mui mui nó nghe to tầm miên chả chặt up kha chờ nó mình thử ban ờ anh nói nơi ta không sạch chạ thôi ta đại anh cứ nhớ bình mật chả chẳng chọn tự đập non kia tự đập non phun ai sân hãy đập non phun ai nó cứ mà mưa bị khang không lúa này thầy dương miên say chả sập phe vẽ chặt nó cao say chả chẳng mình nữ chẳng cứ ở cha này mình nữ đại chiến nhẹ đập non thì chẹ nó nghe bình mật nhẹ thơ ca mũi có thể chẹ hai cơm khôn để quạt đập non nó có rít đọt đa ban nó khắng này chả chẳng hay bạn tha ô cái từ chả bon mình nữ mình nhẹ nhẹ bật chỉ khóc khóc như mẹ chả dương còn là khơi nó mình dương đăng tha mình nữ kia cứ dương khơi máu chả mục mọt nó cay sả hao hay chất nó còn sả hao tiệt chả anh đang sợ ta viền so mà tô xã bây mật chả so mà tô xã đang chia ra đó bên so mà tô xã anh chia ra với thôi mình nữ nó ở xã trong để sân thị thay máu cứ ở căn nam miền cổng hưng chờ nó bây mật để sân thị cách tranh máu cứ sờ bỏ nó không máu chả không máu cứ không máu khăng mỏng nó không không đẹp mà bệnh sốt nó chả riêng đại bệnh sẩm sẩm cốt nơi chỉ bảo đi xa đó, dạ miền miền tàu xa chỉ luôn chỉ mối bong thay á, bảy mặt đường đã bạt thoải đã chẳng hạn thoải thoải đi bảy chạy cặp đôi nữa, dạ đã chẳng hạn chào đó đã chẳng hạn, tụt ao ao nhám chẳng hạn đó chẳng tôi không á, không bên tên, dạ không đó bây để sân thi coi mắt tôi chỉ miền sầm bồ luôn chẳng hạn là, dạ chẳng nhóm khơi nè lại quạt khai vậy đặt non thông thông nó quạt xa xa thay rub riêng ấy của ban là nó kinh xăm máu nó là tô xạ kia à, những cái cắt á bảy mặt cái cắt ban chờn đó với những việc để sân thi cách máu chập để sân thi máu chỉ mình đu đại viên rub riêng xa ban hay à chặt mấy nó còn chẳng lại, dạ cụ sao là thò nó cứ bị đọc đà và to chẳng tiếp tờ, dạ. Đó cho nên như trong trang trai làm lại tất cả chung bình mà tầng ổn này thì tìm mùi cũng ai chạy bao cái lưu là hướng cái thà hào tờ hiển này hiển nụ hay chẳng nào bởi khi nhóm hiển ẩn đấy khủ khi nhóm nẹ thơ ca nẹ bằng riêng cứ sợ ta chỉ xa xa cha thông thông nẹ tờ xe dập hơ nẹ bằng vật nè bằng vật nặng đặc nông cơm thông thông á kê mình toàn phép dân tha thôi dân tới đừng khai chứ thấy phong kẹt miền dễ dân nghe bề mật chả dân cả na nè đành dễ dân cứ còn là bao dân nghe ao dân thể hiện nó miền ấy bề mật bao dân ở lối nó chả tại bởi dân hiện tới dân che ở năng ấy bề mật chả năng ở bao kể bên đây nhưng khai tản trẻ à cô đã kê muối bởi tha bởi cái phép dân tha ao thưa ấy thoáng thoáng món à năng dân đang ở cái bao kể tay nhưng khai mới tiếc khai à kê và trôn mà nó công vị chia dân chưa nè chả đọc bề dân tới hiện hai cái non dân tới mở vẽ tới mở vẽ tiệt tới tới là hột hai dân á lôi viêm nghĩa rồi tê chả tam bất chả ca roxy bao dương mổ mổ nó ăn miên ấy chớn kéo pi sắc xa chả
ở trong cột này là tệ thể chuẩn chà hai tịp chà khi ông giấy bà to tiết nhưng giấy chân bây bày mất ai chà chà lòng chân ngay nâng khi ông giấy tài ông bí chà segmentation targeting hay nâng positioning chà hai mối tiết mình nâng khi ông giấy ông bí thơ mách chà rẽ xa tùm nẹ tùm nôn là o chì mở tệ thể chuẩn đó dương ai thơ mách xua quạt chà phê đại dương ai nâng bởi thông đang nâng sọc kê kìm thua sở về bày mất nhà ta dương mình ai thua sở về vì o lôi chớn nhưng khoảng là xua nà xua tệ chân dương tha phi sở và cam dương dạng mây anh chân đất hay dương ban po là miếng nói dương rẻ sang tốt hay dương dương mà cật chà dương mà pizza là na thay ô ta bay khai môn bay khai khỏi đưa vào mũi khai môn của mình khai khỏi nắng à tệ chân chỉ tu tơ pin chặt xảy ra cam dương chiên môn rương môi có chà ớt pin chặt chiên môn đập bay dương ở plap đô nó không ở chà là chẳng hạn sủng con này ca lụt đôi dương giảm mạch làm bay bẩm ráo xảy ra cam quạt đội tàu màu vinh chẳng á tôi dương thơm miên ta hướng phần năng nghề con tai vì miên hướng mà tỏ và xong to tiệt này chà khi ông đang giấy nó vẽ khỏi khỏi tiệt là ông giấy thấm pi mục năng sần hay gọi miên ấy chớn này sủng ráo chi vật cam dương thọ mà thọ mà chẳng cứ miệt phần năng nghề bảy mất chà con tai bà chi vật cam thông thông mà năng ban miên hướng chớn thở thở chà cháu nhưng mà em cứ thằng nhận đấy quật tôi hiến pi ca thua chi vừa cam nó kiện chớ này chi vừa cam quật mình toàn thông ấy đấy chả đôi ôn sau đây mình nhận chả mua sáu vé khiêm sông tốt hơn hiện toàn miền tây tại c ở business plan này quật vận tải khiêm đồng thuê buộc nhom khéo hay nhom đồng thuê ao vận tải hiện toàn miền tây rồi chả hai khiêm thuê nhom phải nhiều tiền nhom thuê business plan này clay ấy buộc giá chi vừa cam quật cứ cái này như tại c chớ về anh pe việt thuê quật nó còn chả bảo bà an ấy chớ pe chắc nhom tại c cô hay nhom phải nhiều với nhom thang tìm môi thở máy tìm pi thở máy tìm bay thở máy chả hai khiêm ở đằng tây là phone hay nhom phải nhiều khe bài khe hai nhom thuê chắc làm bài ấy mà bạn chẳng đánh chả tam bất khiêm có chẳng đánh là khiêm chả chờn chả cái này nữa chả lục lục gối in ca lục có chả tha bảo sân bài dương pol thoa chả bài dương pol thoa dương giấy thoa nút thoa nâng bảo cọt mau chỉ rơi rồi chả nó sẽ chạm thoa người chẳng chẳng được bài đấy dương khẹp kê nó ngay tụ bài giọt ban lôi cái đó phần tay chấm nét đăng dương lớp này đăng việc bảo cọt mau chỉ rơi rồi bố dương có thở hổ xí đây dương có thở thơ ca đây chả dương miền hiện hai họ thơ ca thở xí nó phải mất chả tích tiết khi nhom đăng mà lá về nhom ở dương con nhom thông tích chả mà anh khai từ mục tiếp nhom phơ branding nhom phơ ấy nhom mùi mà lá chẳng có nát chả chẳng nhom phơ hay cái ở bên lẽ nhom bên lẽ nhom kẹp lâu để nhom phơ tiệt chả hay thưởng nắng nhưng tại sao ôn sai mà nè chả bà cả hàng lụn nó mà miền branding mua mua thành nia sa chả ôn sai nia sa nhưng tại sao quạt thưởng nè quạt giấy thành trẻ quạt á quạt miền ca năng nặng chất np để miền kia bạc lụn đôi quạt này quạt trăng ao tại cái thời ban là o đôi quạt chẳng rước mới gọi ai là o chim quạt rước gọi chẳng mấy bạn tao tại rẻ sa tại sự nhán không ai của quạt trăng ai thà nôm không ai nắng miền đồng lái á chả hay bà cái men con nắng áp đầy mất chả cứ creative muốn á chả cầm nứt này bật đất chả cứ ca riệp trăm ca tông tay ca thua nó cứ thua ảnh nôm đồng lãi mềm chả nó không hay mình đồng lãi hết quạt ha quạt ở bên ca khăn sầm ba rồi mới có cất khai thằng nghe ở tây thơ tam quạt đấy vì phụ hai quạt trong hay mà đứa chỉ tra lớp đồng lãi nó không hay nè anh ấy cái không ha cùng nên chi vật cam đua dùng vậy hai đây bàn chứng vì phụ thằng quạt mình bậc ca sạch trời chả quạt mình bậc ca tiếp xa tiếp xa sầm một hòm nó không nay tiếp xa vì mình bị blue xa chả blue science market tiếp xa chả tiếp xa sầm một kiểu hai nâng red chà red ocean xong tụ blue ocean chà blue ocean market mình này là tiếp xa sầm một kiểu chà red ocean market tiếp xa sầm một cỏ hòm chà và sẵn mà dương thua chi vừa cắm không tiếp xa sầm một cỏ hòm cứ dương bậc cao trong tàu nè chà cứ dương ở trong ấy nè na mà lụt đôi dương ấy à nó ngay dương còn bông châu nó không chà red ocean market chà vì phố miền cái shop dương chờn phố dương chấp dương chẳng yên dương mình cho ai nè na rock gì đồ dương mình cho ai cái phơ ban đồ dương rửa lo chiên dương ấy phố dương khách bà tệ chun chà tay tạm bất á à dương còn pung tại kịch năng hai nó không ong thoa dương còn pung tại bằng cả ạ của sao là thoa nó không chật dương còn pung tại sro tiền chà paul này ngay thằng mốc này cả bắt bò tệ chun dương bà đá ấy phố dương thắt nó không đầm bón chà cái hao tha tiệp xa rồi một cỏ hòm chà phố dương đừng chà bất cả nó do tự sa fighting chả vay á chả bị giật nó khăng tử hai vì ở miền bắc đó cái sọc ao dương vinh thế à fighting à bị giật nó đó là tụt ao dương này tụt bay dương chia kê mà cái nạn nó cái nói bàn tay dương tranh môi của nó dương tranh cái lại luôn ấy bắt này chả tay nhầm snap con giấy nó giấy á con giấy là ó nè chả hai bởi dương mơ pp rút sầm bát còn snap thì nhầm còn chả rút sầm bát ca thì giấy đây sắt tạ bon chặt chay những ó cứ comment giấy nó miền bon mau pp rạ xa bon mau chẳng có sao là thôi nó rạ xa mau pì môn máu là hot ok như thế mấy cái quần xong nó có sao là thôi thế mày hai chả quạt thua ai cầm hôn quạt rưỡi cổ ở cái lại quạt lụa nôm nó về đây chấm ráng bán cứ đời sai có sao là thôi để quạt bạc cả nó chả chứ bọn nó bị ai phá lắm rồi mà đấy ai phá xong rồi ai à tệ chân chỉ trao score quạt chả score quạt đại kim cất ha ca lụa nôm lụa bằng em đi ha còn mình nghi sửa đại bị pro tha cả na bởi dương thơ mà sao thì thở khâu chảy viện ai tội lụa tục bàn đây dương lụa cả ai lụa ấy nè chả chẳng mà nữ nước miền bọn trao trong trao nè chả tớ bàn ai
ai cũng đứt quát để sớm mai thằng chăng lướt đồng cang nông khăm ai nữa miên cái tình con là quát chăng lướt đồng cang là bỏ khăm ai nữa bon quát cả là bắt đây nha hai con dễ có miên ca sai khỏi được của khai kết thua tam quát bon ai để kết thua chớ nằm bay ơi ca lướt đồng cang nông khăm ai nó bị miên chả bị miên trao nó không có tay khăm ai dừng chả chẳng có mình chẳng nhom chăng vậy nè ní hai cứ chia nhẹ lụa môi đại miên đồng lại chả mình mến chia nhẹ lụa đại đời cái hào chân nhanh chân nhanh nhá, chân nhanh chân nhanh nhá, trả vay cứ mình chẳng ai nè, na lụa là bỏ đôi khuôn, cứ nè lụa nâng cầm công nơi nông tìm xa sản mật của hôm nay mình đang khuôn trả, nhưng mà nhưng trong vậy là ca thua chi và ca mang tuổi dương ban riêng đây, bảy mật trả, cái na dương riêng á, nô dương đừng rẻ xa nơi nơi phía bên chúng ta là chi và căn dương ban du khăng à, trả vì tranh bị tích tử, vì tranh bị tích tích tử hay kê chung môi dương cứ ban và sao trả phân tay bởi dương ở ban riêng thế dương thua tam ca ở cái hao tha thua tam ở tại dương trong ban ở lũ đặt khăng khăng ở miền tại dương mà nẹn chẳng á bảy mất á anh đang dương thơ ban men phân tay dương đang không dồn tiếp ra một cái hôm ngay khỏi dương đừng ngoan phải ắt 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 du ấy trả vì phú ở cái miền cái sập chờn miền cái khăng chờn chẳng á nhảm tay bởi dương thua tiếp ra mới để tha bấm như nẹp xe thua còn thua tử và dương ở chia dương rộng như tất xa nhằm mách ao dương nó bầm ra sẽ và cam tệ chôn ở ban cam tay là o chà nút dương thật nó không chặt được bỏ tệ chôn dương là hôn hay dương thật nó không tìm xa sẽ một quả khiểu dương ở miền tầng vay từ xây xây này kê tệ chà trong ngọc trong miền phần này chà chà chung liệp xua bằng chân thu dạ chung liệp xua bình mật tầng ọc này bụi chai hay kìm miền phần này chai mình lấy tầng can bình mất hồi thằng ngày bà tọa màu tiết ở khiêm sát ai chà khiêm trong thua video clay clay đọc nền tìm phê nền tìm chẳng hắn á bố khiêm like chẳng tớ ở Facebook thì mình sẽ cùng nghĩ khiêm đây là xem report cho anh bị chẳng tớ like bà khiêm viện đội môn á chà khiêm bởi thua video clay clay thọt tốc á cứ trao ơn chuyển cho anh em trong ai vậy để khiêm dưới nâng ban nẹ sạp để khiêm trong rộng xí á chà công miên ca bà rõm ô tòa từ riêng vẹn đi vẹn nụ chà hoặc miên bà riêng vẹn thế cứ riêng là chẳng nói chẳng khăn nam được nhóm dễ dàng trà sắc sạc bay trên nội trong một bán hai rẻ xa tùm nẹ tùm nông là o cho mọi tự chuẩn thứ ngay kháng mốc trà sai kháng sai đưa gọi bê tình ấy khi mình dễ chuẩn mất tôi phải tham tiền trà vì chuẩn mất o mẹ nó người ta chẳng khăn à nhóm dễ bị đám nó lại mất thử thua là cả ca nghe nặng trà ca nghe nặng hai riêng trà riêng kết đời dương do cả đá mới mới trà ưu tiên hơn cả đá dương chẳng dương từ C từ lớn thay ghét thiên ưu tiên segmentation trà dương từ C thay tá cơm mặt tệ chun na để dưỡng sẩm đại đỏ tivi thay cái thiên dương chạm đam sẩm ruồi cơm mặt tệ chun dương dương mình ai bầm ráy cướp cơm mặt tệ chun từng ót tên chẳng dương ai thôi cả ăn là o sẩm đạp quạt vinh chẳng dương sẩm ruồi má nơi sao thay cái thiên đập bay dương khơi thay ô cơm nước cứ cơm này để dương sẩm ruồi thái dương thật đặt như tật sa nó hay ta positioning chả như tật sa dương miên ấy là đôi khi ông dễ bị đau chẳng chẳng phải mà riêng sẩm xe chả riêng sẩm xe nơi ở cùng nứt đại dương miên chả cùng ai việc cọp nơi không tập khuôn ba nhớ chả nó mà dương trong ở ba chỉ cam ấy mùi chả ô con chân chả khi ông xung bản năng sân này khi mà thời gian ngày nhiều tiền đấy hai giờ nhom chun po bình mật trà xong tốt về khăn nhom dễ về sầm lấy nhom về lau tông khăn á trà đang tô sẵn dương ca để dương chặt bắt toán trà nhưng mà nhom thay nhom khơi nhẹ đập non cầm hôn cái thông thông á ô chặt kia nơi chỉ cần đá nó cứ ở trà mền cứ ở đôi khi nhom mền trà cứ cái gì mà smart trà smart tại mà đòn ấp miên cái hao tha sầm lấy lang cho hai giờ bọc cọp đòi phim trà chụp bột chụp bao được tô sẵn cứ lằng smart tại mà đòn chân bàn tha đạm bay chốt chơi bắt bọc cọt á bình mật á cứ chốt chơi sầm khăn phớt cứ chốt chơi lơ ca rẻ xa chặt luôn anh cha bà thưa cả lại nâng ban dương nâng khai chia bục cô là chốt chơi mẹn tèn hai tờ tua ban ca cà rụp sần lành vì nẹ đọc tay tra hơn tra hơn cha dương ruột nơi đòi cái hào thật chất chị ụp bệ kha nâng cái hào thật sốc á cha sốc mẹn tèn á nha dương riêng nông ca đồng rái đồng rõng lâu chật dương lâu nhóm xông bắt bà năng sân hay cha nhóm thử ca nghe nhóm bà thô tiết chôn po bây mất cha xông bắt bây mất chôn po bây mất hỏi ban sốc sử bái hỏi chả riêng từ xe nơi cùng đất để luôn anh chẳng thua ấy nhưng riêng từ xe chính máu hay dương ai bị cua chỉ mỗi tay cua bỏ dương ti hôn hay dương mệt thơm mà này anh tê nhưng cứ thà nhẹ na chỉ nhẹ để dương tục chặt bóng phớt nó không cá thua tay cua chỉ mỗi dương dương vô cùng đất nó từ bị cua chỉ mỗi tay cua dương làm bay ban cùng đất và thay một tiền chả môn pê để dương start up bay mùi hay không cá để start up business nó cái cất từ lâu lẽ khăn đôi chia được khi ông dễ bị đau mình chẳng cứ lẽ khăn politics cho anh dục bài lẽ khăn pleasure bab legal chả lẽ khăn môi tiết cư như vậy ông bị chả economic lẽ khăn sẽ tập tu tư chả tị buôn lẽ khăn xây xây nhưng mà trăm ô hai trăm nhưng tự bạc mày hiện mới dần chả nó nghe một đường những start up ấy dừng thử cất lửa nắng sân cũng ao dừng chả cái học viện chả lôi á bảy mất chả chả lôi rộp mơn hay vì vì thôi ở dưới nó ao lôi bị cả bài không cần nạn này sang tiệm dụng mai bị thật thề sẽ tập cất cả viêm sao chỉ lo chẳng hạn chẳng dừng ạ sân dừng tốc sân dừng còn là miên cầm nứt bàn tay dừng toàn phơi tề chả dừng dừng chạm mơ sẽ than là phep xây xây đoàn chạm dừng cái hao tha vài lục chạm dừng phơi chả những là nên chỉ ở vậy để khi bạn đăng hay khi mưa tới biển chẳng mềm chả hay ca để đẹp đạp dưới nó sập tới kia xa xa cha
đại lục cứ chia cha nẹt sẽ sập hơi hay có chia nẹt đặc nom sâm tôn nẹt kêu bằng vật nơi không tham ăn thông thông á cha nơi không ca bằng ca ra chân á sâm pon cầm hôn này mùi trong khi còn là cha đồng lấy nở vậy để khi ông ban riết tập can pray mà tiếng okhnia đại tập ca cha thua chỉ một cam năm mùi đồng bên châm cặp bè châm khăn pram cha hoàng ngày đang cứ dương đồ vốn á nói xa đại khăn pram nâng cha rút sành nha sang kha với tình yêu bị nhiên cha nói xa đại khăn pram nâng khởi dương là vô lên tan con ta vô chẳng mấy bà dương dạy hỏi nó gọi dương miên sầm nắng đây cha gọi dương miên sầm nắng đây ban cao chìm nụ nhà cầm na chìm nụ nó cứ cầm rõ nhà chẳng làm bay cầm ao tha sầm nắng nó vì ở bị gió cha dương thua ấy đại viên bị gió tự mình sầm rập luôn dương phong nâng sầm rập này là tây phong chìm nụ bị mai phơi mình.